In this update, the Green Party is accusing the government of loosening the leash on climate laws for corporate profits. It's announced plans to amend the Climate Change Response Act to prevent companies being sued for climate damage. It directly targets a civil case before the High Court, claiming 6 high emitters, including Fonterra and Genesis Energy, have contributed to the climate crisis. Co-leader Chloe Swarbrick says this clearly undermines the role of courts. Luxon's government is using their dying breaths to unravel the basic rights that New Zealanders have to hold big polluters accountable. An NZTA contractor died after a serious crash on the Waikato Expressway this morning. Emergency services responded to the crash near Te Kaupata at around 7. Motorists are advised to avoid the area and expect delays. Reassurance: New Zealand has no cases of Hunter virus and the risk remains low. Director of Public Health Dr Corina Gray says they aren't aware of anyone exposed on the affected cruise ship being in New Zealand. A Kiwi who was on board will be flying to Australia to quarantine in coming days, but there's no plan for returning home yet. Health-related insurance claims are trending upwards, especially for heart disease. AIA Insurance paid out $177 million in medical claims last year. That's up $10 million on 2024. Overall, $93.5 million went towards heart-related claims. AIA's Maddie Sherlock says across the board, medical costs are rising faster than general inflation. Many people are missing opportunities for early detection, and prevention and timely treatment can play a really critical role in the outcomes that patients experience. That's news. In sport, the Warriors look likely to part ways with Luke Metcalf, with the halfback granted permission to talk to other NRL clubs. Just who will captain Dave Rennie's All Blacks remains up in the air. Rennie, who's been back in the country briefly, says he is still mulling that over. He says the side's leadership as a whole is a facet he's looking to build. The Los Angeles Lakers have been eliminated in the second round of the NBA playoffs. They've lost Game 4 115-110 against the Oklahoma City Thunder to be swept 4-0. The Cleveland Cavaliers have taken out Game 4 112-103 over the Detroit Pistons to lock their series in the East up at 2-2. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Radio Samoa. Taslima Ivatomu. Party rock! Yeah. DJ. Every day I'm shuffling. Let's go. Take it, hey. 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 Let's go. What will I
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Attaining some things I see. Even if I need the best thing you see now. Woman, you know my money, I get some. Well, my money, right now, I'm no see. This is attaining some things I see. Even if I need the best thing you see now. Woman, you know my money, I get some. Well, my money, right now. DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Money my love, money my life. Love was so right. You my Odima, you and my Ilves. My Gemma, my Ilke. Forever my love, oh my. Who would bless? Money my love, money my life. Love was so right. You my Odima, you and my Ilves. My Gemma, my Ilke. Forever my love, oh my. Who would bless?
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling.
DJ.
shuffling, shuffling, shuffling. Like that boom boom pow, them chickens jocking my style. They try to copy my swagger. I'm on that next shit now. I'm so 2008, you so 2008. I got that boom boom boom, that future boom boom boom. Let me get it now. Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. You are the emperor of my eye. You are the river flows by and by. You are the street light, takes a shadow of mine. Smelling of the breakfast in the morning time. Checking my feelings deep inside. Like you, baby, having a lot of smile. You are the only one in my life. Be with me to the end of time. Baby, it's mine. I see the tears falling from your eyes, like the rainfall from the sky. Please come inside and close the door behind. Lay your troubles on my shoulder, put your worry in my pocket. Trust me, honey, the one and only lover. Come on inside, I want you to stay. I can wipe your tears away. We'll be okay. Highest mountain hard to climb, just a star far from the sky. Like the honey raining in my mind. I can give you everything, my life, my heart, my family. Oh, darling, will you make me please? Come on inside, I want you to stay. I can wipe your tears away. We'll be okay. DJ. Every day I'm shuffling, shuffling, shuffling. Let's go. Take it. Hey. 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 Suma ea, pina ngalo, ia avea oimo. Ole mawai, sa imo ileko. Ae sabali, ane do
shuffling, shuffling. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Maaina o totonu lea Suwaiwa o maosinea Te ifo I tamadoloa A o tutu o la tota tolua Lea I so faaloa Aiwa I fosi I ile masu Ai lai su e lo tonua Ai ua fai una ale lo o matu Wa e siva mai I beselea Wa e siva mai I beselea Te siva ta milo Te siva mai ifo Sa ona e pa I le tino Wa e siva mai I beselea Wa e siva mai I beselea Te siva ta milo Te siva mai ifo Sa ona e pa I le tino Ngalo fosi aufana Ai ua malo le tuna Makua melele le o Le ai lava maso malo Ba ai I whainga la o mai o siwe Ele ai lava maso kea Wa te I lava na o ele siwe Fo I le whane whapua I le toea ina Wa e siwa mai I le beselea Wa e siwa mai I le beselea Te siwa ta milo Te siwa mai ifo Sa ona e pa I le tino Wa e siwa mai I le beselea Wa e siwa mai I le beselea Te siwa ta milo Te siwa mai ifo Sa ona e pa I le tino Maaina o totonu lea Suwaiwa o maosinea Te ifo I tamadoloa A o tutu o la tota tolua Lea I so faaloa Aiwa I fosi I ile masu Ai lai su e lo tonua Ai ua fai una ale lo o matu Wa e siva mai I le beselea Wa e siva mai I le beselea Te siva ta milo Te siva mai ifo Sa ona e pa I le tino Wa e siva mai I le beselea Wa e siva mai I le beselea Te siva ta milo Te siva mai ifo Sa ona e pa I le tino Pui lo ainga I le tau malulu. Au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tui ar fulu. A whai wono li mau tau sanga pe o vatu. Pe maua o e singa se tu mau. Mai tanga. Po o maua fo iso walo I singa se tau manawa. E ma whai o na whai e fua lo tui ar fulu. Tanga ia nei le upenga te whai langi. Book myvaccine.health.nz. E vave tui whai ngō fie. Mo whawhesili manisi whamtalanga. Really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. Po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu.
e sili le poipuia na i loa le tonga fitia. Whai nei loa lau tui ar fulu. Ua mawhai nei o na whaatau wantu top up le Digicel I lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo I o na lafo aise leni I le MyCash a le Digicel I Samoa, tonga fiti mawaruatu I le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fo I o na e listalai. Asisiane I le clickx.com e lafo aisau top up a le Digicel. Pe lafo ai fo isau tupe I le MyCash a le Digicel Samoa, tonga fiti mawaruatu. Morisi whamtalanga vla au le Olua tasi 5 tolu tolu fafa. Olua tasi 5 tolu tolu fafa. I feel our sofa. Omega Ka. Yana knowing Omega Ka. Sabaleta umofie. Omega Ka. Fili mai loile Omega Ka. O Meka Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau, po le telefoni o iwa lua vitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Ka. Umalole keisile Omega Ka. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Aukilani wa esa uni. A fio mai loe le Harrison's MZ I o Tahohu. Le fale ofu polenisia pito I sili o na tele ai la e moa liin te mai ta e mawhanau. Mai ia e sui ai la e o oi mea lofa masulvania e maua o mai ile no whangai tasi. A fio mai mawha ilo mai le Harrison's 20 e toa sia ai le 20% mai o loa ufa pa uina. I oe ta o mai le Harrison's 20 ma surfe ai le 20%. Le Harrison's NZ I le 23 Hall Avenue o Tahohu e te le fiamasia. Hey, hey! Oh! Taimi tole mai, su fitu birute ona tāna le tulai fitu, o ngano tāna fitu, o le awina atu muli o tātou tāna e pei ona e whapunga I le so le tulai manu mali tulai sumalua, so inga lungo le wala o wapo klen whanga solo, a le namua silipia lava le manu o tātou tuno, o le saunga le mua ngai mahoto le malaua, o le whaunga ina le telefoni, ta ore ron le mua le pasia moli, ke le ropo e sauru ka makau mlanga male, ya tuli ai lo sa of kau lo nga kong ta o po matala I tato tula pono I lungo la wala lazy si lungo tula pono lai tula lo papa slow male traffic mai anga I lungo la lo papa ya me se lava pe ke ne tanga I one wa road ya pe mani sau mai tai e pani anga I lungo la lo papa o na Consolation Drive po loka mai no se fil malo ta to no pe mani se venga Devonport Ferry Lai, kau ku le mal piking o rato sa ya wa ko or kaio ya mai nga luar tau langa nau fo ya tu ya pai mani angai mai towards Pace Water Takapuna Hesmere Road Milford ya nga ya tu pasi ya le mautanga sanga se North Shore ora mkwasi low traffic le mu ana lunga la papa sa ngale mu anga I mauta malawa ya le sa venga tau langa I Victoria Park ngai lunga la papa wo ka pepe Yo, ka sau vi inga mai anu le la unga ko ke oi mai fie ai yo ai abu kau kana ko kasi o kau au ke o ko pus fa la name ai fai as block of Victoria Park ai lunga la papa se vai nga boy college yo nga is Travers Road Herne Bay Ponsonby Road on ko slow our traffic pe man ye o se vai nga Lincoln Road nga I Henderson Mall lunga Clinton roundabout ma ngaya road layer traffic pasi wai komete cemetery wa uma se singo laso ya molo ingai New Lane mo pe lama tanga ya Tiverton Road Wolverton Road longo vinga e ke anga ilunga ya New Windsor Road Moa Mayora Road ke Fork Road mo to be anga Mingle Bridge ya pe mani tanga ya anga I ngai le tano o mo kwa
slow wale traffic. Ya ma tua bal sulu ngai kia rui ngai le se lau. Ngai ngai maka ko kemos ngai yo good smile. Ora ngai West Auckland, Auckland Sifo, peta ngai po North Shore, slowly traffic ngai le chano ngai Auckland Sifo. Sau pun se belia ngai Great North Road, Western Spring. Ya ngai ya tu Great North Road ngai Lin. Ya mawa Corona City. Oi so, mga slow wale traffic. Sebab ngai Simon Street, kai papas, Manuka Road, Remuera Road, Middlebank, GI, Belgerton Road ang IP Miwa po Ellerslie Highway, Mount Wellington Highway, Wamakoa le mua pasara ko yoe o le ongasai am pai mani o mai mau tamalawa ya angai mai loi Manuka Road mo mai Queenstown o neanga ya lo mingo Bridge ya saulo ya mako ngai karo mai pasi mai le radio sa molo tautua mo oi ya ngai turo i na i Manurewa. Yeah, South Moore ngai mangai for traffic tools Takarini, Papakura, Manurewa. Yeah, umai lo man. Yeah, fiafi, sta venga nai lungo le awala. Yeah, ulava por climb panga solo. Yeah, le lava sanga le mu. Tau no umanu ye mo ta malawa. Yeah, nai fa fo ile orbi inga le tua lo na lofa malona lei. Leo ba tu stu toru bidute ona tana le tulai fitu tau tua le Radio Samoa so bima eba toru a mo fa taine ni o mai a fo nga venga sa pe utale tanto po malosi West Auckland tai toru nga ko ola marka ko yo ta ko 1593 ya manon pale manon sa manon ta no fia bi le li o men le lava ta to mo ya ma ver bi ingalo ta to tua pa ta lava to la to ta to no au kilan manu tu tua o to ma fe la ma futa mai ai Leo pinga long to tofia le tua ya pe fo ia tua sin sino la na yalon fa nau so se mota nga se mota mala lo va penan fa to lia nga se tino la to tuli fa salanga so stress ya ver so fa man manor ta to ri Yesu Kristo fa ta lofa tua le nga fa lo ta lofa lava manor fo lau manor so i fo mria fa tai le tua ilana pole pa so i fo le olo teito le utanto e maputa i lungo pe amnganu e ile tautua fa awore Radio Samoa so lima iva toru a mo tautua mo e fitu aso le vai aso luas for fai tu la pa ta la to i lungo le apia fo linga e ma lungo le YouTube channel ya manon maputa mai sina leo masion tu atina ya lo salia mai Island Bay ele la mo Wellington ya manon fa tai ya Patalo bat po ia juna a puamoa ma le ainga maputa mai Brisbane Australia ia lofat mo to malama e manuia lava le pasonga le malau tātou tunu tār fitu au nātu muli o tātou tala e pe on whafonga e le so musika no Música malia mana e siva Música malia Say my nights in there. Malia, oh, fe, fe.
Raga lue mai le musica. Musica malie. Awe. Ana yesiba. Musica malie. Awe. Sema ya naitene. Oh, usumai la obese malie. I am
fonga o le whakapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo ohe e lau le tio whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whatalofa I lo tātou watino o tātou whelo I foi, tala tau longo mai Samoa, usi mai alau whaafonga. O le si ima wa lunga o le tau o le swa uma pēni sini le rolangi mao fia tuai ma Samoa. Wa ave aile tu alalo le te itai o le itua ngai le pāle mia ma le whainga malo. Ina ia sila ni awala I fesoa soni ai. I si itanga wa iei nei le tau o ia o loa mana o mia. Ai mai se si atuai ma le tau o isi o loa. E pei o loa o tō tonga o ta male. E whaasino le whina ngalo le te itai o le itua ngai le sunga atu I la e palupe soli aisa I lele madia lea ngaoi. I le tutongi o pasese mo pasi ma ta vale la iti la o pasese. Ai le whaatala noa ina o tui la epa I awala o viso o ta inga te le vavave le vaenga wha upu whai. E pui a ia te tau o tangata. O lo ia whau tuai na I le tasi o awala. O le wha I titia, po le tu I lalo o le tutongi o le pāle mia ma min stala na kāpeneta. E pei o na whaia le malo o fiti. Ma wha pa ua I fo I lalo ma tutongi, o sui whai pule o le pāle mene. I le fono atu stala ma le pāle mia le vai aso na te nei. Sa whaido ai le te itai o le malo I le pāle mia. Sunga la audia le mali atoa le ua tea po late wa fosi. E le mawhai o na alo ese Samoa ma le tūlanga o iei nei le lulangi. I le tau o loa tau sua uma pen sini. Ai le whai o se si itanga o le tutongi o pasese mo pasi, ma ta vale la iti la upasese. O se tūlanga o sila iai le malo. O lo ngata mai le si itanga o le tutongi o pasese o taxi ma pasi. I le tausanga I luafe se fulu ma le wha. Lea na si iti ai I le se fulu ma le 5%. O lona winga o se fulu lua na I tausanga talu na whaia lea si itanga. Ai le tūlanga le mautonu ba iei nei le tūlanga o le tau ma le maua o loa tau sua au. Wha pēr pēni sini le rolangi o le tau I sa sae tū tonu. Wa wha iloa I le malo au se tālia o le awhisoa swani I a Samoa. Ma isi atunu o le Pasifika. O le awhisoa swani na wha iloa I le minstare wa I whafo le malo. I se wheloa inga ma le pāle mia o le malo fiti I le vai aso ua ma vai. E tau sanga ma masina le a fausi aire no fuanga fau e tapu vai tasi I ai ngā luenga. A le mta ngā luenga o whaam sinonga ma le whaafo ina matau butau whaam sinonga. I lo tātou motu tele I sala whai. E peo na fausia lea no fuanga I le tau langa I sale longa. I le tau e silia le se furu ono miliona tā la. Ma o le a whaatupe uma e le malo. O le asfroile uma vai le sauninga o le suaina o le ele. E alo I aile amata fausia o lea no fuanga na whailo ai e le pāle mia. Le ave o le wha mua le malo le fausia o lea ngā luenga. Ma ua vai ina I vai ngai tolu. O ia vai ngai au fiei mo ta wha amsino mo ngā luenga le wha amsinonga. O le fausia o le ofisa mo ngā luenga le mta ngā luenga. Ma le maota e wha mautu I ai. A fionga I ali ma tama itai o le wha amsinonga. E le ngata o wha amsino o le wha amsinonga o sori ngā tū la fono. A o wha amsino o le wha amsinonga o whanua ma suafa. O le wha moe lava ia o le tātou whainga malo. Ia whau se no whaanga mautu le lei mo le wha amsinonga. Aisea, sa tātou lalo uma uru lai o I sa longa I o to sivi. Tātou asa mai aile ngā luenga I le nei fia tau sanga lea wa o vātu ma le ono se furu tau sanga. Whaile ngā luenga a li matamaita I whamsino. O e fo ina mua malaya na avea whamsino siri te mosola. O e fo ina mua malaya sa ngafa ma le tautoina le whamsinonga I ona vaenga e sese. Fionga fo I perestene, fionga I whamsino talo whae. Na lato ngā luenga na pou ma fau e iai le tae au le nei. O le nganga whaftai le tua. Whaftai le tua o tau lau o le nei whamoe moe. Whaftai fo I le li o whatau nu le nei whamoe moe ta ua. Aisea, le u tātou whalongolongo le upu o le whawhenga tau langi. Ta sire nei whalau o le whainga malo ma le pūlenga malo. E maua ai le whiriwhiringa ma le sailinga o le amia tonu ma le atunu. A whai e sala uta ai atonu pe tai. A whai e sala foi tai. Ai e whatonu tonu pe uta e iei le tai au nei. Ma e leto e tau whamatalaina, le paia ma le mamalu o le tātou maftanga le nei aso, le ngā luenga a le whamsinonga.
E usau noa le taitai o sauninga. E le fai e le wo, e le fai e le ainga, e le fai e le masani, e le fai ngofie le lato ngaluenga. Ai sea, o le ngaluenga e fesiri le atua, ia fai e le amitonu. O le tai au le nei, ia o mato o mai ma le nganga whaftai le atua. La o fianga le whamsin siri, o mato o mai se i tato, ave whatasi whaftai le atua. Whatau nuu whamoe moe. Le whau o mai tau o masi i maile, whala se ingatai le motu tele le nei, ia oi o toisili wala fio mai fale tua matausi. Sa wao mata mai tai. Tau sala maunga wha pai o le atunu. Kai nane tupu mai e tamali in whai launga fale tua matausi. Whai launga o Samoa o lautou a nawa lea. Aisea, e lei se si o tatou e le tu luma o whamsinonga. E o fo ia te au nai tot sirfia. O mea sina au a inga. O nisi fo o tu langa e wha au au ia inga luenga. Ia pia wha pefo o ien tu inga. Ai o te telitonu, a le lei, le ano fale, ia o le lei le fale, o le la whaatu i to tonu le mauta le nei, le whanua le nei, ia ai mai se, o le tō ainga o sa la whai a toa, ia ngai mai sa sae ma se sefo, i nei le atu wha le leanga o le tu ma lo whai mai sa i le leanga. Na me le lei ia, o lono winga o fito i tonu, le wha tau mua ava, o le tau mua o le malaile nei, e te tau lava no mai tangata uma masila sila le mesa ili ai le amitonu e iai le tai au le nei. Le fionga i le pāle mia sunga la audi le maria tole ua te apola te wafosi i se vaenga le na saunuanga i le sauninga na sua ina ile ele mo le amatalia o le ngā luenga. Ua fuafua o Februari o le tausanga i lua o lua valu e mai ai lea ngā luenga o na te tala lea ma wha au ngā ma o le ale to e whai ai wha amsinonga maisi ngā luenga lea mata ngā luenga i le no fuanga o lo iai nei i tua sivi. I le ono sfurwhai o tausanga talu ona whaavae se tasi o kolisi maualunga, a le ekalesia katoliko i Samoa, le kolisi leo sangato sa nele i moa po o Senau College. O lo te pena nei se mafutanga tele po o se reunion, e to e whero i ai i lato umana o uina i lea kolisi, ma o se awa noa e to e tala no ai ma whaamanatu aso le talavou, a o a onga e meise lava tala mali o mena tutupu, a o whenga iai ma o onga. Wa whailoa i se li ponti le vaenga whaasara lau o le me mara, o lo whaafoe se tasi o tamatuai o sangato sanele. O le asa lua sfuruiva le masina nei o me, o le a whaia i lea whaata singa tele, ma o le a wha mautu uma ona por kalame, i le no whanga o le tō whama mau i le au waa. O lo wala ulia uma i ali matama i ta ina o uina i sanele, e le ngato i lantou o lo i Samoa, a oe o au mau ma wha mautu i atunu i whafo. Mo le sila fia o lea kolisi sa amata le tausanga ya whiw salau ona lua, ina ua tūto tasi Samoa, ma sa na o li ina o ngā i peitai, o le tausanga ya whiw salau i valua na te tala ai whai to o le kolisi o sanele, i le tū pāta mai tai. O se kolisi le kalesia katoliko na whaafai le leaide o langa o uina, o nisi sa vea ma teitai o le tātou malo. O le fionga le aki e kopo wa vea nei ma teitai o le kalesia i Samoa, na whaafai lele lona soifua o uina i le kolisi o sanele, ma o ia foi o lo teitai tāpenanga uma o le mafutanga tu whaatasi, a tama ma teine tuai. O le vai o tangata ua a fia ia unga o le ngase o le mafau e le taungo fie. Ai o se ngase foi, e whaasi ungutua ma tau fai iei nisi se tangata ua maua i ona unga. O le whalaptonga o le Caution Trust, o se au nanga tu ma o ti Samoa, o lo ofo ina lana visoa swani le tausia ma le vai o ia ngase, ma e whaalongo lango i visoa swani e mawatu i le malo, whapea pisinisi ma tangata teito tasi. O le asato nai o lumana i le sao tina, na whianga iei le whalaptonga ma sana sa ini ngase leni, e whao ngā ai viso ta inga upenga ta wha ilangi, sa mōri mawina le alofangia e tangata ma pisinisi, ma mawaile siri e le luas furu lima afe tā la. Ai moana ngā luenga e se lau afe tā la o lo mawatu i le malo i te usanga te tasi, e au wala le le mta ngā luenga o le soifua malo loina. I lea wha moe na wha ilo ai le li fo mai, o ia lo wha aururu i aile whane mai mo ngase o le mafau fau. Stasi leo ngase siri o na tāua, i le au nanga wha fo mai ono o tonga fiti, ma le vainga i a so uma.
O au mo tanga ngase le mafau ke mai taita. E te me no fo ate I wola ulo vale se tu lo. O le mea lea langa va ai ese tanga te le ngase. Ono a unga ma winga le ngase. E le uni winga e tutusa ma ngase fa le tino. Ai peitai. Ole fai ai. Olo yelo mafau. E ala tala si polo fesa ngai mai ma we pen fa pete la tu ave ese mai le fai ai ala se tu lo ai fu fulu ai tu ele ma fai tau si lo ma fau ma tau si soi fo malolo no ma fau e tau ona tau si fa ata si maletino atoa o se fa ata tu la le o winga ma unga le ngase le ma fau ele ungi winga ma unga e mi mitaises o le mela na nga ese uma vai ngase le ma fau o le ngase le ma fau le tata ngo e pe le fa o pe le vale o le ala bo pe ku fa kasi mai singa ngase le ma fau le ngase le o le loto ma fatia po le loto vai le depression anxiety o le sadness ia o winga nga ma unga nga eu fa pesi nga sa pe o le tela tuli o le more depression ai ki fa pesi ka ko o ngole ya u mai fa le vale o ngole na nga o le ngana nga o lo toma fai nei e tsa pepe fa te ese ai fa tu ia o le ngase o le mafau Le li fo mai o lo fa aururu ia le fale mai o le ngase o le mafau I le mota ngase I mototua le sunga Dr. George Tuitama I sona fina ngalo upenga te wha ilangi na wha sarala waida sa ili ngase leni a le Cause and Trust lea wasi tiala no fuanga I vailima mai to se fulutasi ngase o le mafau o lo wha mautu wai. Wa amata le fono wha le tausanga le kale sia wha apituputonga kerisiano Samoa I malua I le nei vai aso I fono tanga masani a komiti e ta pena ai mata upu mo le fono tele le vai o sa fau. O tumu ai le lau mua le kale sia e whakasa I usu ngā fono mai atunu e peo Australia o New Zealand ma Amerika. O le tausanga nei e peo na masani ai o fono tele muri mo nisi o whawhenga inga I la tau o le a malo o lo pensione. Ai whapena fo I nisi o whawhenga inga o lo umia to finga o le lau o le fono tele o na ua wala uina mo le tausia o lotu. O le tasi leo fono wha le tausanga I tausa idi ai awanoa I malanga waalele. Ona o le to tele usu ngā fono e malanga mai mo le fono tele. Mai whapena fo I teimi e usu iai nisi o fono wha le tausanga nisi o e kalesia. E pe o le konefere nisi tele le kalesia metotisi e usu ia I le masino I ulai o tausanga taitasi. Talai o le nei aso, soifu. Pui lo a inga I le tau malulu. Au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tu I fulu. A whai ngono li mau tausanga pe o vatu. Pe maua o e se tu mau. Mai tanga. Po maua fo iso walo I se tau manawa. E ma whai o na whai e fua lau tu I fulu. Tanga iane I le upenga te whai langi. Book myvaccine.health.nz. E vave to whai ngō fie. Mo whapesili manisi whamtalanga. Really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. Po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono wha valu. O valu se lau, tolu ono wha valu. E siri le poipuia na I lola tonga fitia. Whai nei lola utu fulu. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Radio Samoa Tasilima Ivatolu Toi whaponga manu le atiru u le awina tu muli o tātou tala e peon whaponga i le so. I le tautua mai o tanga mea tipi au tanga maia. Anga leilele I moli lo tō soi pōna mātou wola le aso atai au. Toi whaponga sa whaponga o tala mai si o tātou o tano o Samoa. Sa venga tala le tau lo tu mauri vela pa mawina I au kilani su fitu na maulunga o lo iai. Malona manu le po e iwa lona maulalo. Sabilang mai sau te sipo a wana pa upo iti munga I le so. Vainga mo antai alo ngā tono le vai aso whai mai suru mansang o pia le lang. Ia whai mai tu maufole a wana sipa hainga o au kilani.
Mama ya tu la stofi vai mai I oe e manoia ai awa fo I su fitu le vela pa mawina I la stofi marona manu le poe fitu lona maulalo o winga po ina tau ele mai I le aso faraile matanga o pere sulu la spulu manu le vela pa mawina le aso faraile marona manu le poe iwa lona maulalo sa mai ngana ngantai pale mo la tau ta pena iai kia wase I a mai mona Pare tonu tau le soa ma tai au fo la solulu ma nei tau le stopia se paroile pare tonu tau le stonai ya le la mata pena me we silfia amelo faoro te foni fa vai fa tuanga le boro safety ni sila maritime ni sila tanga venga le ACC Ole taisua I au kilani babatsu lo minute le tolu ele babeano le lansua le tai I au kilani to sua le ole tai ele los por minute te ale tolu le piapio le so 5 minute te ale ono le tai le lansua le tai o neanga to sua le ole tai ele los por 5 minute ile fitu ile poana nei los por 1 minute le fitu le tai le lansua le tai I manukau to sua le ole tai le 4 minute te ale fitu ile poana nei male taisua I Morawai lua su 5 minute te 5 va bene lanzo al tai I Morawai to su le tai le 2 minute te le ono le piafio le so fatala pasio ta to no Samoa ma no folau te tonu io no to ma o fo ile to tu ale radio Samoa ya me solo to fa ponga ile tasi ono tesi maritasi famo ya foroban pa talo fatu manto ya tuno mau talo falaba ma tu tau sa bolo mana ya sulu la mutu le fiafi molono bela pa bawina mai tonu spuru le bela pa bawina mai sa mo molono manu le fiafi lu sulima mana tu la talo se o tato du e pele o to pinngalo mo tato roto swainga ya no fa antoa ya e o mai sibodel Ho mai Albany la banga ya no fa manu malua pe ya la nganu fa fua le fat yo ai lo pa use ti mu taimi nei o se vai na wai ka to roto rua tau po ta raki mano tu ya lo mana le solo la ya lo tu ma fo le awa ni smai ngonu tu oi o se vai na pe plenty kin country kispor max pe la mo wen tone ya lo mana ya solo la lo awa ni smai O se vai na wa rubber palms and north maybe amazing ta ranga mani vai no tu oi te pa ia klai ste mona no tu ai ro mangai ya le manu la wo ya lo fa manu le pa o se ti mo le taimi nei so venga na ta tau venga si ta tu no ya mai so ni vai no tu oi ya wala va por kala me fa nga solo you know what tu la marta so taimi le was full baru minuto te ale tu la fitu ile tautua le radio Samoa su 5 I va tolu a mo smela pa ponga tato por clame o le alanga upu E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua fo'i e tāo fitau muli le atunu. Ua umalangi a pua ai le isiva le au tau. O le muafitalainga e maua mai I whainga po ula le fioanga le pua e vapel tala. Ao I posiva o na whaasolo lea o tamali I malanto sau noanga. Mai matua mata ina le ese o tanga o lantu siwa. O le ala lea o le lolofi ia I o tangata e mai moa I nei po siwa. Walu lava la le whaafiafianga masa tamali I. Ai ua oli lava le au tau e whaamulinga I a te ia le whainga siwa.
Ma ua ia tāpena fo'i ini tānga mānaia ma le tūlanga ese. Ina ia ese ai lava lana siva. O le mea mālia na tupu, e o atu i le whaai ungo le pō. Ua uma fo'i ma pese po o langi mālia le nuu. A ua vai tangata pe pese. E siva ane le au tau. Ai usu e tangata le pese fai anganga a le nuu. Tūlele, ua au sau. Ua ui le mai o fau. Talo fae sa salu atu si toia ina mana tanga mana ia. Ai ua uma le pese mali e toi o pese le fetau i se siva. O upu e whaamanatuai ina ia awane i whaiwhaianga pe toloi mea. Wa au tautala atu whaafia ia te utou i le o leo atu ua amata le fono le nuu. Ia o le mea tupu tauteo mai. E le malama po amata upu mai unga le nuu na whai. E le ai fo i ni au tau langona na saofia pe whaali ni au tau manatu. A wa au tau tuai atu. Wa sao ai ale upu e whai ia moa. E to e sivane le au tau ua uma fati malia pua. Manuia lau whaasongo le ne yasu. Ia tato whamalosi whaasanga ia Yesu. Ra tato tupu moni, la tupu moni e tonu ai. Tonu ai tato o lana fi o masei tosi e ioi. Fight
Ia tātou whamānolosi, si whakamani o kane sia whapatonga ke Sana Amerika Samoa, ma le pio anga whanga i tū Amerika Samoa. Tātou sanga bi ia i pēr, lea lofa, malanga leo lo tātou atua, tau si mai lo tō soifua, moro tātou wola ni aso, pēr lawa sa tālo lai el malu lea tunuu, tau tono au li tia me uma, ile tau si mai o lo tātou atua, maulunga pēr lona bi inga i po iatu i ate ia. Taimi tō lai mai le ua luas fulono me lute o te ele tō lai fitu, a pon fitu a soifua maro le tātou tunuu, au ne ngalo tātou laina tala po i tōru fitu, tasi 5 i batoro i numera, tōru fitu tasi 5 i batoro i numera, tātou emaili on the air at radiosamoa.co.nz. Ia, mare tātou apia fōlinga, mare YouTube channel, whāmanoa māngaia, whai mānia mailo sa. Ia, mama ele po e nei tātou whaasi silanga, pio anga marana panga, whātonga e kāre sia manuu, pēr mai a tātou asoi fua tāne tu lai walu nau silpia, tātou proklame o le wāo whirwhiri, anga me fwoi leo te maari o le atunu o pē on silpia. Ia, nui alau whaasoa, tāne tu lai walu, apare tu lai iwa toi proklame a reto leola. Te pena ina sunga le whāpenga inga ala sana pui maona makapi, ia taratono o maruali ilau tā pa inga Samoa, le nei vaenga le pōle aso lua, aso sulua melu o duono, toi whata lofa atu le atoro tātou tunu. Mai lava i monga maulunga pa ese o pito titi, tā lofa lava, ma lo lava folau, ia meisipoi, lau pengarunga pa ia le tua, whapare le manu, tau suina le vai o seipua, so sto vine o wani nganga mo ia malon ma lo, poropan pātalo pātu, pia lava maputa mai ai, o atunu e mamau, ia spoi au toro nei, ia pātalo pātu le tautua whauau, ane Radio Samoa su 5 iwa toru a mo tautua mo oe fitu aso le vai aso lua spurpai tu la a lor fonau au ni ngalo ala au mai pe apa le tu la fitu ia pātalo pātu ia la to umalamba ilunga la pe polinga junior apu a mua mai Brisbane Papawina Tanielu la inga mai Otara Perosa na Sowa Pula lo maputa mai Fiji kalo pai mai sounds beautiful oh sorry papetai ha pula vinga ka va au mar kama mai Fiji yo ai malis malo au ke me ka ko ye everybody sing yeah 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 say I wanna make I with my falling on my música na cama vai falar mai o música o café ela mai I'm so matinee la o ori say I wanna make I know my falling let me go on my música na cama vai falar mai o música o café ela mai I'm so matinee la o ori o e que va ne engasse o fefe ka e pico va le va casi la
au karangoa. Rue mai se waka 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 eh. Hey, se waka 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 eh. Hey, se waka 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 eh. Hey, se waka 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 eh. Rue mai se waka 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 eh. Hey, se waka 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 eh. Hey, se waka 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 eh. Hey, se waka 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 eh. Se alune me, ai rue mai fapali. Be ukoi on mai musika hakamaki. Bai fai la mu mai on musika o cafe eh. Eba mai ai so matini la ori. Se alune me, ai rue mai fapali. Be ukoi on mai musika hakamaki. Bai fai la mu mai on musika o cafe eh. Eba mai ai so matini la ori. Walter CLT. Siki mai au fika ile pese fa apaleni ai lau va alele awane ie fa atali le talofa bano ai le tali va ile fe ela le ta anu yoane itipu ai o se fa la ve eva mai o e awale popole se tu malo ale fe e amole lue lue o se mo ise ova e se lue lue tu ai lue lo ile fe e tu ai lue lue ma e tene mai ile pese tu ai lue lue ale via da ole fe e saa ele to fire foi fe esa utala le anga etele imawaina la umai le sanga ngai naina ono saila ya lo loto ta eva veva lo ile fale olo mai su e mai yo se tala fae ve va sa mai lunga lue lue le yo se moi se ova e se lue lue tu va lue lo ile fe tu lue lue ma etene mai ile pese tu lue lue mete via Wefa aso lo sili mai la ala Haneile ala tele Se ua lo olengi malenga Wale lope ai se e Ai ka mai loa male longo Fe e pala lea ua poko poko Fa amaku mai loa o se kongu Pe fa sua loa sili longa lolo Lue lue Le ai se moi se ova e Se lue lue Tua lua longa ile fe e Tue lue lue Ma e tene mai ile pese Tue lue lue Wepe dia de ole fe e Put your back into it Put your back into it Watela ulu tanu vasa Lue lue Le ayo se mori se ova e Se lue lue Tu vai lua la ile fe e Se lue lue Ma e tene mai ile pese Se lue lue Wale dia de ole fe e Lue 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 Se lue lue Se lue lue Wale dia de ole fe e Me tate musa musa me ataulia ya kotuluma Fai fo ise swinga ua Samoa la ala a Ole fina o masaili tuli tuli ole sini Fai mapa a moe moe ile ali i E tele fai ngata tele fo io pua puanga Ai a etu lava tu uile atu ale anganga Fina o ya malo awa o se lumana I fai le loto mawalalo mawaleo no sai Bailo
Mamtana tātou leino asoi fōr maro tātou tunu o mare medley apia fōringa mare YouTube channel maua manoa mara mai mai foi tā pena proclams tātou pese mare ngang whārono. Oni ngalo tāna mano tātou proclam mara pāo whiwhiri a whaleiva a reto leola. Nam nor tātou laina e meli ape fōringa le YouTube io e koe whāsu te kone e koe vai koe in tātou i meli manangang whārono. Nam nor tātou laina mara tātou i meli ea mara tātou apia fōringa mara YouTube channel ai peias kako i meli le lo o mahi. O le whambianga le aso pua o Tiama Solomona. Happy birthday to Tiama Solomona. We are grateful to celebrate another year of your life. We are thankful for the countless ways you have shaped our lives. Thank you for your sacrifice, support, guidance through the year. We love you and miss you and hope you have a great day. Happy birthday, Solomona. Ia ua uma. Be whata wale o nai whai mawhong pa leo po renga le Radio Samoa whamnia o asu so i fōr maro le atunu i tamāti nā o uso matua whapinsa o le wanei whana witi o tō uman whamnia tō asu i fōr i le aso anga lele matai o langi tō i whapopo nisi tau sanga stele so i fōr maolai tātou manatua pēa ia bea pē tātou i whaia lona whenangalo. Maria tele to was say for happy birthday to you all. Si fong mani se wo ya bueno yo se lo polonga wale ai se me ano.
Masani mapeana wiloina Sasiliona o eva ile masina Seulo upaloma uwalayona toela ngona Ilo una watu ile la lele yo fofongo Na omea tima na etalia ita Sefumala au ita wa mama ilena Oe ole rosa pua inale manongi Leiti fo ile safa amalosi Wa ave ale mana o mame ale ama Watamawalu malotalema lama Seulo upaloma uwalayona toela ngona Ilo una watu ile la lele yo fofongo Na omea tima na etalia ita Sefumala au ita wa mama ilena Seulo upaloma uwalayona toela ngona Ilo una watu ile la lele yo fofongo Na omea tima na etalia ita Sefumala au ita wa mama ilena Tabi tole mai su lua me lute ona tāne o le tu lai, malu tāne malu o le mau pilipili. O ne ngalo sau lo minga o le tusi o le so ngā patsea ma lo minga o le mau pilipili. Mo wai palu penga o Samoa sipo tutuila manua o nisi o tāne tu o Samoa. O ala ngā upu o le mtapa i oi al matai le whainga whanam lame e pei o whai poiponga, maliu, leo si o singa o ainga, si le whainga, Paolo si pa anualo, whalangingo e kāne sia. Ma le tele o le ngana o whalalonga, pitsputa la, le tau o lo o iai si le fia malo le atinu. Nā le ofisa lama o le Radio Samoa, tolu ono pa tolu hope o le Avenue i Monaco City e Mowai. Monisi pa mtalanga ta noe lau pongo pia o le ofisa, o iwa lua no lua tisilima iwa tolo i numera. O iwa lua no lua tisilima iwa tolo i numera. Pētanga i ane le Sharp Radio Samoa.co.nz. Pa isa uoka. E o kwa kwa o. Yoe. Ale o kwa kwa la umaipo o pio kiliwa. Suli umo tu ya sau sio vayata. Samuela.
I le whaaloanu tele ma le awa tawai, talo sanga tuai na malu o le ainga poto o suri uma o tu ia sau, si o Mayata Samuela. Mona tau ainga uma I te tonu o au kirani. O le awhia stato whielo inga mua whane ainga le asulu o meru o ruono I manukau. Mona tano ina o le tātou wha a moe ia iuni lua o ruono I Vaisala. Wha mole wha tai mai le numera. Oro tasi papitu iva tasi o. Oro tasi papitu iva tasi o ea morisi fior tu atusi. Ea morisi mamtalanga ea le lama bala aoro tato numera na oro tasi papitu iva tasi o. Taitele sainia le nei whasalonga e pui mono Luisa Baraha se puiva tu ia sau. Max Malama ma whamuina lai loa mlenga whaloalo. Anu poia whale mua, whale ma ai ma whale seu. O tia mau lunga ana whapele o upu se ua li lingo le whangatia. Ua pauru tu a vau ma fua malu. Ua tangata loa le vau pilipili. Ia male asa ngata. Ona mātou whaatu lou lea Samoa. Ia o pa ia sau ngata. O le a le o iai. So mātou leo tulou lama. Pasi anu tonu le nei pasi sinanga I suri uma o anam tam whanau le fioanga o po I savai. O lo o lanam papa au I au kila nei. Ia maso se tasi e pia tongi sana maa. Ia awalama awala wha moe o le toi fausi aino le manu. Ta pua ele e paka sai tonu o lo ma tātou no. O le awhaiar pelo inga I Otara Art Center, tolsfulu melu o ruono. Taimi mo se fia tasi I le aoli, te pa ia le lima le fiafi, e mla mia lo awa mai, tātou soa lau pule, ia mwha so ai, lima spulu tā la le restala. Mana tua mai sau la fonga, ia awa le tau amtaina o le neifa moe I le awa ma le whaano le tele, ta moe le a di atu le nasa o tūpoina, tātou whiailo iai le alofa o lo tātou matai, Pātai sai ni al whailau tusi, male lau le maaputanga, o alam tam whanau, pio anga o poa. O alam tam whanau o moataa, au kilani ni sila, o le anta oto ia, whai o tailo loto, pa ia mo Samoa. Au le ni pasi silanga I pasi nutonu I maaputanga o alam tam whanau, pio anga o moataa I au kilani ni sila nei. Taluai o lo o iaise mta upu tā ue fia mo aiso fingano, ua talo atuai lo o tau, ma malu e fia maua sa tātou fei lo inga wha mole no whanga masani usilfia, PIPC pāp toi toi, balu opore balu rua, Wiley Rodi pāp toi toi, laso spuru ono me, laso sto nai, le tu la spuru lua I le au auri. Ea, tala soi fuia le lofa le atua, lo o tau soi fua I le aso. Ea, ta ua tele lo o mai malanga fa lo alo fa tele lo le mafutanga o alo mtam fa na o le fianga mota au kilani ni sila o matua umma le unite ale masina aya Southern Park School o le anta oto ia o pa ia mamalu Samoa o no pa ia wa umma ona to fi to fa ai pasil silatu I le ama tele mal fa lo alo tawai o le awhaia tātou rua I whontanga o le nei kuata I le asolulu, sultolu, lima, luono. Le tula a wha I le apiafi, ua umar kai mingei, apiafi whatanu ina I le a onga, e tā ua tele lo awa I mai, a ua wha moenga uma, a o tō wano I le nei kuata, wha mria le atua, I te ute mwhaiva o lo tō whianga iai, wha taitele le sunga, le taitai, le te masina wa aia, ia masunga I whai a onga marangang whaanoalo, maka kou, sa mōre tunu pele, leia spai vai asa mase mau, ka moe lava lo ngang ke siano I mangaro ele au ona, ka le lava fia silfia ateli, ka la noe lau fonga fia o mata ofisa, ila o iwa lua no lua tslima iwa toro numera, maua lei, ma le pūlenga le radio Samoa mno mata o whāta waa, mo le atu whāptai tere lava Samoa lango mai, whaamria le atua. Ono minuta ona tala le tulai balu, tala balu, tato wo I le bao pipili, manuia lau wha soa Samoa, tatonu, tala lasi a Samoa.
Iai fo I aso e wha no noai. Me iai aso e fia ai. O aso e wha no noai. O aso e tangi ai. Ria fa saunga maro le atino. Alofa tene atu. Ai ua moina uva ai Pa apei o auma o nisa E pa apua ae me pati Anu sa po ina alofa E te ta umai aso ta itasi Sapo ina alofa E te ta umai aso ta itasi Ole amatana ole maputanga Satau mateina e tangata Ia suda taulunga Petini petapea I le vasa A ole a uale taulau Utu ua ina ua ita Lava ia manuia O e masau ainga Lava ia manuia O e masau ainga Mona ia ibao Ai ia ina ileala Ia sata ua natia Ua la foia ita leleala E alava isi una e tausi Atina ina ile atini Ualava ia le alauo Ia mana tua ita I sauliti Ualava ia le alauo Ia mana tua ita I sauliti Salamo ile tunga mau Neye fangalo le tatalongo amasefau Ai pule ia oi Samoa la patata Seheba mai soleba Heba mai musika atama Ole tui Samoa brothers Asala se ngana la fo inu o mala asiba mai masu e
sa ole fauka ko ole happy male fia fia Seba mai soleva Heba mai música atama Ole tuisa mahu brothers Asala se nangana la fo inu o mala ai siva mai masu e mai sa upana Tavi tu le mai tātou lava nei tu lai manu sa mora tunu penle se mai lau pa ponga le tātou Paul Clambe o le vau pilpili munvia lau pa soa nei Arue, so mai so. Arue, so mai so. Ya sa foi, sua mai so. Ya sa foi, sua. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vau filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fue lave lave e le whaingo fie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingo ina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu manga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tantou polo kalame le au faa fongae ia mau le to vae a wae tau fi ese le atu. Ia manuia lau faa sausaunga I le nei po. O awanganu o te fia ia. Arue so mai so. Arue so mai so. Ya sa foi. Ole mavaenga I ngai wharekua masanga. E whapopoa aso e leongi aso ua. Ai o aso folau fo'i e le ku ua. Ai a kaili le makangi konga pe kaili le siwa mouli. Whai mai e lao le vasanga I aso I sui. Ai whaki maangano le awa ngai sal murianga. Whafkai le lofa maleanga le leo le kua. Ua whaki maangano me uma I longa lofa malonga le lei. Sana lafo I le kua le ngava yaso o kuanga yaku. Samoa. Ongo le wha moi o ngai ki ngā. Ia e whafkai le kua. Ua whasopo mai le soifua ngai ki ngā. Ia e moise foi sa moi longa wao ki kele. Ia, e ui lava I ngā lua ngia pēr ka ko whai ngā malanga le maliu ma le oki. Ia ka ko ke le o pule pēr le kua le soifua ma le ola. Ka koua o ka ngaka o mau le ngei lalolangi. Ia ka ko ki ngā ngofo fo I eiro ka ko kaimi. O I ngā whamaise le nganga o le kua. O ngā lo langonga pē I uleo langa wana au niso ka māma ki ngā e masangi ai. Whakalofa foi pa ia lau whainga luanga kofi le kua. Io ko whaiva masangi. Lo whakunga pāu lia I pua ma maoka mala. Whakunga pāu lia I whakawhaikaulanga I fia. Inga kala lei. Ia I kai ngange foi le pa ia o Samoa I o ngā mulia uma whalupe. Ia I le koe au whanga inga o pa ia I kumau mau sa e le avea. Ngeia fiafa. Ia lea ua o mai le kaimi masangi o le porkalame o le vau filifili I lunga le lekio I po aso lua kai kas. O le mākou ako kau le mau ma sa mākou kualalo Samoa a kākou whaasoa. Ia mau ese le akungu. Ia le whaasoa whakamali. Le ko whaama le whaukaukanga. Ia ma se vai o le porkalame. Inga ia mangongi la kākou whaasolo. Mau ai lea se ai o le porkalame. Mea lea manguia lau whaasoa pe a whaasoa mai lungo le kio pe a karaku le kākou lainga. Ia, ka lau whai lau fionga I le.
I kaulangi. Ia, kalofa foi kalainga ia Lofipo, ko vai kuku leo mafuka mai I meleponge i Australia. Ia fa pe foi le. Fionga le mapuka ulangi a kaiko ia lo kai mukali ia war kako po kalambe ngai fiafi malo soifua. Ai. Alo, soifua muia no sa selua. Fionga kaulangi, fionga kofa ia pe foi lo kalinga. Ubanga, malo soifua mau malangi ma. Alo voi le kaukua ile tunu. Ya, fakalo fa poi. Sa aula. Le makau kali e fa pe ange I fu ele ko ele la bombani e fia. Ya al mesiri muka o le o ma ya ya fakalo fo le o fakalaia ku sa vulu. Ya o ka ku fakalo fa nga. Alo fa fa fonga anga le tunu ne fia le nga farol. Wa malulu wa o me fo kau fa kuku ka Lofipo. Pe a mar kau nga meleponge. Oh, mangaya kau, mo ia la do ho ka ko o le vai kau le. Por kau malulu, ya. Mangaya ho ma ko nge meleponge o ngre la sa fa ye fon ma ko mafkanga. Wa singa le tunu. Ya. Mangaya ho ka fia ho wa. O ke le ho ngai ka mam ki nga ma ko ho sa ka ngo mai a kiau. Ese lua o le. O mori mai ale nganga whaafikai kako por kalambi. Mori mai ale nganga whaafikai o ngai ki ngā ma kama kuon kako por kalambi. Pai mai lava la kou whaukuanga malole o sa il kele o whaafika uri i kanga kai wako la ko whingalo lungore. Teng ka whailang. Ia o whea koe ngai ko inga mga ilo makua ia o kaulangi male. Kalenga ia lumboy ko masang. Ako ke fai me koko e lava ia umai hon ngava yaso. Boi mai aro fa angama, boi mai hon la ko fa kai ka ko kalande manon ngan bue. O lua ma le fionga tsuafa. O le malu ngā ke lua ko lua ile. Ia ngā. Ia masalo e o kako mai kauinga ngai kaimile le fanga so longa o kako liki kiki Samoa se me ka ua foi langa lenga kako fa so ile por masinga ku yonga kua I upu e maua mai I fanga kamor kiki le nisi upu le ku e maua ile ia o ka makamaka ku Samoa I le koila langa ingor kiki fa Samoa ia o se fianga foi le ila ka ika foi makamaka ku ia ile Limas furu mon kupu au limas furu wongo au ia leanga lo kau vai kako yo kuma salo po ese au ko fianga kau lang o ke le lo ya lo popo ma se au como que le lava pe Malo va tai mole mana ia tele le foi le matamata tu le Il fanga solonga o por kalame o tutu tas. Momole a pol fafta il committee. E la tu ta penanga o alo mo ia ele fa ngofie. Limas furongo au ele o se mele kiki. Moi lava. Yo, o le mutuanga luenga tele el tau fa besengaina ma le fa tulangaina. Ia waso se fa moia ia fo ie fa tala tuma ia le fa moia. Ia tu masalo mtu au pongi le tunu. Ia fa moia lo kirkiti le la peon fa la fetalai tu savenu. Ia le mana ia le amatanga ma le fanga songa le uto la langa mai. Yo to la langa mai le fa anga tamalo kirkiti o le tatu tunu ape al talonga le sa masani e tele ia au nu pe o ia so talanga malai ma talonga foi e va nu ia e alu soli il tapoinga o talonga le amakaro sa ko kofu se si kongol fale sa ko soli fale kapua uma voi wa pati le ava malo pe fa inga e paki ale ava o ina tatu te loi o le talonga le tapo ia tele le tunu ya mesia ia nai tu asin sina mai tu a lango mau meti sa ai fa fetai le malo o tafa so la tu finanga ta otol por kalame le ne tu sang to la langa talonga wa
Wa mata na mo mali atu I tupulanga wa vai. Ya e whawhitai mo le nei por kalame wa mai. Le ua mata la ata mai ti a tātou whanau. I le mea tau le kilkiki au ape po le ale ukonga wa e mo e kua ar Samoa pe ala mo e lau lei. Ia la e alu lau lei fo lele a ka mo e la ka ko ingei. Ia pe tātou io masani mala tele ia wa lau lei whainga ma le lei no whaasolong. A le por kalame ai o le tuto tasi e tōlo upu lau le. Il whainga malo fionga le pale mia ma lana kapeneta ia ma le la tō umolo ngā lulu e le. Yo, lai le awal makung, lai le lau leo a moa. Lai le lau leo a moa lai sau, ia, o le si au o le lupa siliva. Au nā mai savai ia ma le awal tanifo le vau. Au nā mai savai ta ilo ia ma le mangoi foa mo le. Ia, pe lima e pe ono au mai sa ele, te o le maua pe au nā leo te tau mai taua o la tō suafa. O lai ai ia, lai au lai ai lai mai mole tamer sangalea pe on fitlai tu savenu e pe on sa ngor kaulangi o le avoi o lo va ia kul va aso maka I le liki va aso kulea mal va aso ngai o lo va ia kula I le puru le sa o au makongu la nyu sami ia o le o mai ele ia au le denga sa ngo ile fionga kaulangi o kangi fo vao le mo sifo o le maka ia ma le au mai kua I fangaloa ia ma le au lufi hevi tama ma fa umala ia ka longo pur game so va kul kaulangi le ua sao mai I lunga le nyu sami ma le au le kangi fo vao pe wa lua au sa lunga ei au le me foi langa ka mai kauinga ile ile la iki o ai mo e onga o sui malai lau whaonga o leo ma ia le me lau whaingai liki ua e o le alu ai lunga le pole mo ki ngoa sa po ia ua o peo malai ka ko ingei o leo ku whai le me pisa paka ia ua o liki a so ia ala vea lor ka kua e o kwa pa uri sami e fiu le pole mamao pe kaunu ngol fale apa po onu ngole ulu e fiu e tuli le ia al mela le o ka vai kuiai o kua le ua fa mo kua o kapo inga fo el ma kongu pe on kapo il au ngei wa o sa o ka alo ile ngi sam isa mo o le sike al ma ko au la fa fo ngam ma kongu o ile sa ngi sila gei ka alo le ngi sam kai mi pe ma si ko fa ma lo po pe ke ngo pe ki mu pe la me o la ki ku mai ai ke ngo foi failan ele mo fainga ko ku lunga sei longa umanga ka alo le au fa ko am fainga ko vai ko fer wa ise liela ka ka pa un kapo le au so ma ko ngu yo far kapo ai ele ko solia ese liela o sai o ka ko ki fa sa mo le o ko vai ngai kai ia nga o le lau le o amole au ko fiong ia nga ke le o sa vai yo ke le lo ya popo po lava mo se au al fai kua ri kua kangi ke leo mai lo ke leo maka po I ka lo ai ole o ki langa o wele se Facebook ia sa ola fare e ke kausi la fia ona le mea mafu vai le ngor ko au le fai ngor au la ko le lau le yo amo yo o le amo sa o le amo sifo ia fa ngole a o tu ko ngole le lau le yo amo no ina e konsi le fia kaulang ia o ma foi el telefone ia tu manu amo vai muli al wakule le to ina le me o le vana ia le fa pese o se o mata ile ave mai o kala le lau le yo amo e wa pe o le lau lea yo a moa o talanta whalongo e me le fale mai tua sivi. E a mata tu na me to si ufanga. Fa solo tu na watu ala i ele watu a se taua e popo le lau onge le lau onge fole a savadi ile au ile voltel te vai fole le pe
le aso le la e tau le pupulo mata o fo le onge a ko le mea le mea la fa te fa ko lai kala ko inga fa le mea nga mafuai mea nga ka o le lau le leo amo ono le one to ma na ia mama fo le ia ai pe ia vai terminar wolu mo le manuia fo ono tu ma ngata ia al vai terminar nei ia to fo ia ile mesa ia ile amtang na la na fa no le lau amo ina la na ia le amo sa ma le amo sifu e pe le amo sa le ala tu i to sivinga ka mai o sai pipi ala amo sifu nga la kuilango alui ko popo yo ia na o boy ngo fo le fa ngo ia pe o le tauna na te fa longo i to ina o le lau amo e maka ko sibe kaui e popo o ka o le mele o le ngongi pai ia wa kasina ai ku le inga le sao se o kiki e o ku o le makongu e man ku le se nga ia maka le ngongi pai vo le vivi me pesele le malai pai pe o tio ia ai se sa no ia la se fi kala ia li ku sa va nga fa fenga ma wole le swa fo la inyu sam o lo que caro ku o le malai kiki ia wa po ai ale le fa mai e senga ia e ka alo lore ka mo le senga le la o e ke vai ku anga ka ka fo ia ngai fi anga fo ma mo sia ele masangi longi ia ka pula fo le senga ia ma ia ka mo masangi le longi pe ia la ka alo i maka fo ia kiki masangi ia no le wa sa ngola fi ngal kaulangi le kulea o le vo wa fa makala inga le a ka ke le se ka ko ka upu o le ile engu sami ia fa mangu ya ku le ka longo ko ko o uma ko malai ka lo uma malai mo mo ka ko au le wa mangu ia malai mo mo ia malai longo lua malai longo ko lu ngai lo ai le au lo yafi mangu ya ku le o filfilo Samoa ia fa pefoia lo ngai vai ka ko au fa ko ai lalo kiki ka ko au lango lalo mo i malo o foi manga ku le meo ia ile se pingi le pu ia ko fa ku mo le rumba au le mele wa fsiri ai lo fio ngal kaulango e ko kele ngisi o ma ko ku malo ma nisi felo ka alo au kiki ele malama ka ilo po la ko sila fiel me ma foi le ngol engu sami ya sa fa makala mo fo lu mo le kio le sila fiel of po o le engu sami o le mea anga ko ali e ke ma ko ka wo fo le ka ngur kala le o le ye mali ko ia le nga ka wa ami mai ai ko i leo mai ngai fasi a anga ile i me foi leo nga mali wai ia la ia ke minga nga o anga o ngofo no le maunga ngofo le maunga ia o aku a inga ka mari ko o si o la no le maunga me le sa ka si ia anga i ke minga i lungo le maunga o le maunga le ma fa o konga ngiu ka yao ngiu le uli ngiu le po ka si ai ia le anga o lo ile si va veao ia bi flor kanga ka si aki la lo po ia kanga ka ye malia ia i fonga ia o le o mo moe so la lo anga kasi ar ku langa ngo ai le mo ai le si le si fai ka ia anga kulang kas sa wa le si ku langa le sa la ku le si ku ai ia malama ku ka yo e su e kunga e ko kasi ka ngaka le sola a su aku le maunga wale mases yo nga foi mau ai Malaysia ala nga upu i fa ka ya anga wa moa anga kulang kasi wa moa anga ako yo pe o ngoi pe e ula i ka ngaka ya anga o la ingu sam wala anga pe e ka ole ngola ingu sambi ma pe la wilo o fa ngola o kiki ke sio makongu maka kulfang fa ngola lo le kiki ke maka kulfanga ia le langa pe i lo le ngole o la ingu sambi
koe whamangakua. Ia, le mea koa aonga. Wa a ulambangi kanga whamei. E le au wangi foi. Le au mea ai ngiu makala le ai. Ia ngai mea ngau whamakala me silfuelo a mailo. Fika ngalo le mea ngau. Ka ua kele. Le kako por kalame. Ka ua kele le whamatalai no le mea na maua le swafa. Ta ua tele le whanongolongo mai tele fo lon ta ua. Ola. O le kulanga lea o le kako upu langa maua le kako kaalonga lea o le e fuar kai kea. Fuar kai kea. E le leifo i le whaafonga mai a kupulanga i le kemi le kaalo. O isi whai kau o le kangaka lea le ka. E whai e le upu lea. Fuar kai kea. O le loka i ka i lofo i le upu lea. O le kangaka le kofia le au. Le anga sa kofi au foi au i le mako au le whaafonga mai le mako le mako au. O ele ke kofi au. E ke iloa umaka i ko kongur ko au. E ke iloa kangaka e le leika i le sumu. E ke iloa kangaka e le leika i pa ukas. E ke leo fai kangaka e le lei lako kape au mai le lenga ka ngai kua. Ia e ka alo lole au e ke vai a kulfa ke ala yo. Ia pe ia ko lingo le vi le fai ngar sumu e sumua. Sumu e kaimu. Ia alo fai a kulo e lau kamaka sumu le sau le kar sumu la wa le ke lo le le le. Kau kuanga whaala vea mo le polo. Kasi ngai mau ai. Aura ngau ka. Ngai mau ai ngā upu. E fuar kāri kia. Ua e kalangoa i le mormelo le kanka ka sumu. Mantua i le kanka sapari isa ia soengo a kualangi. Masalo kulo a whaafonga mai nisi lo e whiang. Kūr kamanga koe kia kusa male ubioranga pake. Ai ka whila whai. Ai kua i le mei olo po le alko ngā sumu sau e le fikil kilo fa ke le verpo ai fela fa ai vai po le alko ngā sumu sau e ngi fa pe e le fa pe le ke ba ko ar wanga o le pe ka e vai ku fa ke e sel mela le polo o malis kama makua ia mai sa oi ia wa le foi upu e mau i le kalonga lea awol pa o moso wa ko foi me ko o pel muru e fai fo o ngau o le polo i le olo o le ngau o le pake e la vele polo kasi nga upu e mau mai e fai fo o ngau i le o ele di kai e la vele le polo e lauka ala ngau mai le polo la ke mai o i la vele olo ai sa o le ala sa ngwa fala ve mo al polo Pawal meia. Sila ngai ka mahale ka ngai au ki New Zealand. E sa vai la kuska ngaka ka la makanga la kloa aru la korka poloka. E umolele al ova mo ka va ko sa saul pakele. Ile ka mulmuli. Ya ka ko ka kalawanga ngai ka kitiki fa mangu ya ku au kitiki umolo ka va. War ka ko fa mangu inga ole kuko kasiro ka ko kungu. Ia aula ngau le malo o le upu e fai kalonga o whaanga kama e masangi ei kupulanga ko e maki ka ko kikiki inga ia masangi kupulanga ka ko kungu ia mako o e whain ko manga ia ka ko se ka ko maka upu alo po ka ko se ka ko maka upu masangi o le a foi ka ko kalongoa o le sa ka ko kalongoa le kolu vai aso kaluai I faiva o le alo. Faiva o le alo. Nei vea so Samoa, ia le kako whaasoma o kako kalkalangoa I faiva o alofanga. Ia po le faiva o kuringa aku. Ia inga I upu kasi inga I faiva kele ia la ngā upu, kele fo iai mua ngana. Ia o le vanga ngana o Samoa. Ia mai whaonga I kele o launga ma sauanga. Ia ele uma le vai so nginga kakarkalanga kele upu o kako nganga ngai. Ngai upu a filfile por kala me kako ki whaaso ai. O le upu mua ua kaali I le ngafo o au mamau. Ua kaali I le ngafo o au mamau.
O le kako upu longa lua. O le kaukai poko e whangoka i mafua ai le o le laua mangu. O le kaukai poko e whangoka i mafua ai le o le laua mangu. O le kako upu longa kolu. Ua langa whaalar kaukai o le fia pale koe fia sisi. Ua whaalar kaukai o ngai fia pale koe fia sisi. Le se kako upu ua makia le lau mea o le vasa. Kia le lau mea o le vasa. Kako upu longa lima ua kau whaipu ea le makila ma le ofeloa. Ua kau whaipu ea le makila ma le ofeloa. Ma le kako upu muli muli kako ke kalangoa ai. E longo le foe muli li mufoa. E longo le foe muli li mufoa. Kai koma kako kalangoa le upu lea. Ua kaali le ngafo kwa au mamau. Ia, ua kaali le ngafo au mamau. Ia. O ke lo upu ngei e whakakau kongua i kaimi o alofanga fo i mo vaalo ma ele o upu lo kaimi ngei i va whaoka o ngei o whaoka. O upu e whakakau i kaimi o kuringa aku fo i vaalo ma papau ai o i kai o le moanga. O le kaali le ngafo o au mamau. Aruf po. O le kele au pungi e madai le polisi pulele ele o yeso fama mo le kumomua ai le upule muli wa tau fai pu el makila ma le ofelo le la wo ya ai ile e pe o le kumasangi a o le o ka ngo ka ko kala me ale le ya to fama na e wa fa fonga mai le tu pe ole makila ma le ofelo mo be ofi alo wala ye ole mau fa pe ole makila ole ko nga ofi fo le po le ofere ka ole makila ya ale ofelo ole ofi umi ya o ko nga ofela ye lo ofi ye fa nga ka pai ar fanga pe ro mai kala ilo mo ngai ar fanga fo ile loko ya va pela e kau foi ai uma ofe ye ro le ofe pupu ma le ofe umi ya longo winga o kau mai ngau kele ka ya longo winga o kau foi pu el makila ma le ofe lo le o kau foi ai aku ele ofe pupu ma le ofe umi longo winga ya o se me o mungia ya ole aya ku ula ni ngana pa failaunga ma fesil fainga anu malal fanga ponge kale se ole upue o kau fai usal fesil fainga ile lo famle ang le o fa pelo le upo kula fa pa kai nge yaso ole o kau fai pu el makila male filo o ko so ifo mo lo mako wola pa kai le li e fa nga inga le upu ale upu ai o makila ole ofe pupu ole feloa ole ofe umi ya ole famala manga le ole wa kau fai pu ea le matila ma le feloa ole no winga fa tai ole wa ako fai kusa ile manuia tu sa ile ro famale anga le ole tu ole so yo danga le ngo mawa ku le upu le mun mai ale wo ya ila ngo isi upu yo ka ko karango mun ya fai wo ye e lo si le fie upu nga le fo ka ko karango mai fo se fina ngalo le tsudo alo ole foi le upu mo o ka ali le ngafo au mamau ali le ngafo le upu le o kau fai pu le makila ma le ofeloa ia ke au foi lo finga ngalo o fe lua lo fe lo lo fe umi le makilo lo fe pu ia kau fai
pu ea wa isi kaimi e ku aku ilalo a o sisi kaukai le ofe umi wa mamao ke le foi lele wa ku ingo mai le ia fa nga lo le ofe pupu le nga ku aku ilalo sau pe ar kaimi o lau ka ufai sasa le lau a mango lau a mango le ngafo e manga ia foi lalo fa nga foi kula fale ia fa pe o le mako a inga o lenga usu kwa ka o fa lave a se polo o i le fionga kaulangi ya fa pe mai lor kaulangi o ko fale le mapu ye ko mako kilo e ko fa lo longa mai ka ao se yo o le fia fida ka ka ma vai o le ka i me fa lo longa le mako a inga ya ku lor ko po yo le ngai ku le fionga kaulangi mako a maka marka ya o se ia pa i mele fiafi o lea ka o ko ala ngasa malolo i fai e o mongi ele upu a kau fai pu e ale makila ma le ofeloa o ko wanga le lei ke pe fol melenga kala ia sale aula ia nge pe so finga ngalo aro va tai ole wata ali ile inga fo au mamau e fa le so lo ke le kamale nga le longa lua o le tautai poto e fa ngota le mafua ai le lawa man o le tautai poto e fa ngota le mafua ai le lawa mangwa o le sile me e keling se kaukai e ai le lawa manu fa pe o le mafua le ai le ai e nga ia feorola so nge o le wai vafi Vengo fianga pale o aso ia o alo pelo ngo vinga a fai alo mai o sale o la ponga ke po ole ia le vanga le yo longo vinga o mai o le se me o mango kwa ai pe ole o i elo ele kau kai poko o i kongwa i do ele kau kai o nga kai fale kilo le mafua e kilo le ka le o le kavalau e por aí ia pe o kamanga e pisi solo e kilo la le tautai poto i le mafua ai lo lango ke le lawa mangu ke ling fa se ia ia kaukai pe kau fa penga ia le e so mga ku le kulanga le o le si o le ele fa la fuos kaukai sa iska ku va penga ia o lang fa la kaukai o le fia pale mal fia sis ia e ala pe e alang fa la o le fia pale mal fia sis e alanga a ku mala le ka ku ngu fa sama e alanga alu fa kau o ngol fia lau e alanga alu ku la fale le fa kau o ngol manga o le lau pe kau fa penga fo le waso se kau kai ale kau keno ele fa ngo fie a ka kilo e le la inga ki mu ia sa vidingia pisamia o a uma me mau ia a faila e sau e mai pese furu a sau e ko valu lau si va e longa wing o le valu foi nga o aku la alu lau si va ia nga le lua e fikala le kinga inga le aso a ko le nga lu o le silea tu ma le nga nu o tatou e a ka kilo e le kaiminga a wa makaunga mo waku wale o to e lango le o kere va fango ka fole le wala ku fango ka inga le aku nga ka fale ya wale ko ingi va alo pe o mesa masange ya so yesa kele ku langa le wale ngang farwal alo ole me le fa nga fa so le nga fa so ai mo la o fiona kaulang ya ole o ka ko poko fa ngo ko le mafua ya mga kua e kolu mafua e kulia ali o le a foile ngole o le pingelo o le nganga ia ma le malolo o mafua e masangi o kulia ia mangkua la aku e ngofo ila lo le rikikai se ilonga la mangu mafua e lunga fa ko mangu fo lunga ma li la a pale la le va o kaukai le ngafo man ko fa la mafua nge e fa fua nga e kaukai i le lango pa
e pale loar kaukai le mafua, i le ngafo. Kilo mo muar kaukai po le mafua le kuriak. Ku kongu ale o le pawhangoka e whikaui male. E langu whakasi male mafua le, ia e mauki ngoa, ele asa, ar kaukai fo le pale akua ile ngafo la kula ku le ofe ale kilo ile o la mafua le kuli fiu whangoka ia nga le nga mo fonga le lu asa le faiva le winga nga lupu le o kaukai poko e whangoka ile mafua ale lawa mang wa mongi la lau sangwanga o is kaukai se lawa mang le fo di upu fonga le lawa mang alfa murio la fa pe o luma lawa mang la kele ia la wa ye yaku ya le lo ku o le fa muri wa le winga nga le kala ngo ile ka ko upu le or ka ko poko e fa ngo ko ma fua ai le o le lawama ai le o le lawama fa ngo kala i nga o kilo nga ile langu le o ma fua ye kuli ya o langa ya e fua me o ma le vai pa fa ngai launga so se mea ka ko ke yo ia i ngei so i fuanga ia e fua me umale vai po le si up a ka ko ngi fa lave lave po angi me fai e fua me umale ka ko vai i ka mai le wa ka ko po angi ka ko ngu fa ka ko ai ngo mang fa ka o ko fa lave lave fai so o me le o ie e alu lo fenga luenga a ka ko kula yo la ia is ka ka fo re ko ko fa lave lave ko sui fo ia ko sui fua la i vai inga la e fua la i vai era ale ar kanga ka ma fo le fa ingor ka kai ia o le mela nga e aka kilo la ele nga luenga ka ka le MC ele fa ngofie mo ele fa ngofie wale o mang fa ka o ko me o ku ve ku o ma ki e ia pa ia ma mule wala ulia mo ia nga li u mero le ku ali o le o ye swing ia e ka woila le upu le o e mawhaianga ko fukunga inga so se mea e fua me umale vai e pale no ale va o le kaukai le ile ingafo kilo mo mua po lale mafua le kuria ku sa o ale ila lor pa e whikau male mafua ia le misi ia o le fia mea o le ale upu le o le lawa manu o le lawa mangu yo o mang felelei o mangu ye ua mang kua se walanga kalango se e ilo uma e nga malai a koa fua lunga ma fua lalo ma kia ku e o fo isa ngonge ma isvanga i lunga si ima ila fua lalo la kova o lo kamar kanga karsami ma lia lo o pumo la fa fonga mai le ngu o lo se kamai sa vai i fua lalo wa ka ua le ngu le Fior kele male o pepe male alo li lumba yava ma lu fale lua manga ngai malai. E wa te o le kele o kauka ia so ia a o e fango ka pe a mai a kuro e mo le kele o le ngongo ia ngongo foi le la fa pepe pe lungo sabi fa merole o la o kele le o kele le kai aku kai mire ia e o le mafuanga le o le lawa man ia ai a alu kaukai e fili me e lua o le mafua po le lawa mang o le lawa mang la se o ma mole ai o le mafua e o le bele ai a kula se ngana fo e fa le po o se makai fo le e lava ko fa male e lava le fa ko kanga e ka mai ke faia me o mam fo nga me o mo fa le ai ngai ronga ka mai o wale kilo ngi me ho ie ya wa pela bele a anu kauka e famo e lua me la kilo ie o fe o me e lua kele ya o le mafua o le kilo i lunga mang o le kilo i lawa mang ya ese onga kele ngia ku le lawa mang wa kele al mafua wa e poko mai ka mai kilo le ave le pa e kau i mal mafua le la a foi pe i la mai le mafua le la e kau nga i la mal pa le la e fa ngo par ka ia e nga i ho ka ko kala ngo le fa ma kala la iki e ko yo i sa fa kala ngo kilo ko la fa ka ko mo wa pai vai mal maro
Ka le fa ngau ka ku la lo ka mon mon. Ua ka ali le ngafo au mamau. Wa tari. Ma kofa le poma ma kofa. Ua lango aku le lawa mangu. E manga o mafua. Sa. A wala ngoi fo lunga aku. E kuri le mafua. Kuri mafua. Kusa kau fao le lawa mangu. Maku. Maku. Mafua. A aku la ka ngaka ia vaalo. E manga nga o yaku. Kusa le e kokoru le ole. Mangkue ole mafua ia e ilaloa. E mangu le mafua. Mangu lunga maku. Nga la i fai lo mangu ia. Le fa pepe Kilo lo mangu e lunga. Kamu fai mangu ia. Wa ole mafua le manga o mangu ia i mo ia vo ia. Wa le mafai ele mafai se mangu nga sisi saku. Le nga. Ya le la pe ole le nga sa ngu fikala ia lo fipo. Ya ole nga le kupui. Le se la le si kanga ka vo ia i le lawa mangu. Ya a se longa mangu ya. Ya ia ngi ke ufa pe kupulanga polale me ka ole mafua ole me ka ole lawa mangu. Pola ia pole ngafo polale me ka ole ngafo. Ya ole ngafo le wia. Ole wia. Ole wia le wa ole wa kulie ele wia le ia la po ka mai. Ya mangu lunga kulo mangu ka mo fai fo ia ka ngu kulo ma va alo pa pa ia ku fo ia. Ya ole slame ole poko ole kaukai e whaabasenga nga pa. Mari. Yo, sao le ia. E whaafenga ilo ole kaukai ia o pa kongu ia e mea ngaka kuke loa i le poto tele o tātou tangata sai aso ia. Ma le whainga o pa nei. Wala ko no le leia le pa o lea kaimi malea ia e ku wakua e le se wha le kong. Ole la foi. Ole la foi. La foi mele nga sa ngo ai ole. O ka ali o fia sisi. Fia sisi. O fia sisi. Ia man ko fo e kele ai nga. Le nga sa ngo ai. Wala nga lu kau kai le sa mi fa lai la so a ko o fia pale. Fia pale. Yo. O fia sisi ia man ko la o nga. Kuli le ngafo. Kuli le ngafo le. E va umange ia man ko ele kasi se va kuli le ngafo. Ava pe lima va ar ko ngu lima va le singu lima va o singu o le kuri le ngafo ya o upu ya le ar kau kai nga i kanga le piko iluma ka fia pale fa ku lo foi fa ku lo foi ka fia pale o ka fia sis do alan ka fala la o le ka fia pale e fia sis wa ele si mau ale mo se ko lo va ele ka o se ele si ka mangu falongo mai ele mpe ka o se bo pale lo va se banga wa o mo le ku mo e ma kola le ku mo le wa sa ngo ia e pale lo va ile ku le va mo pale man ko le fe edi ku mo si va e ka ku nga la ele vale e si mo le e o ngi pa u wa pa u lo ia fa longo mai ile ka wala au ko isi va fo ia langa pa ulo le ma ngoko le ngafo e pa ulo ale aku mua ia nga fa longo ko le ka wala au mai isi va fo le o ei ya upu ia ale al ka kaile ngo fo ku e fa langa fo mua si o ka fia pale fa ia ku lo fo fa ku lo fo o ku lungo le ngafo si pa ulo aku ia ele nga ka ngai kal fo mua me ke o kael ko i ko foi mole le ka un hour ka au le feeling or va ia le la o ia le linga sai si ka kaile ia sisi ia mo le ku mua i le mo ai ale upula le afo ka ali le ngafo ta ali le ngafo au mau sa wale upu vai ia mang ko ele kasi se ka ali ngafo o le ngafo ia o le me alu le ako e le ku mo le ngafo e sawa le alu le ngafo ia o le kaanga le ngafo ai ia le kaimi e alu mali e ia le ngafo le inga mau e va pe a
Pe au ngā whonga le ngā sasa le lau a mangu o kua, ia, ma kua la o pa, o vaa ia e alo e alu le mu ale ngā whon mela ngā po le arko ngā sisi ia ngā le whakakau ele upu lea. Ka ali ile au. Ka ali ile ngā whoa. E ngā whoa au mamau. O le ngā whoa ia e alu, a whai a ola a koma fua. O le alu la ko whanga waku ia kuli le ngā whoa. Ai a oro ngā alu le mu le ngā whoa vonga le ua. Ia ngā whai ngolo se ua. Ia e masangi whai o ngā whao ngai. A whalongo e whikala inga masanguanga ia. Le kai au ia mai kaua kore ngai aso lea ua ka ali le ngā whoa. Lo inga ua o se mea maangaia. O se maangaia ua. Malu ma. Ua kau whaisisi. Nalisi ka kou upo vai. O le ua maki e le lau mea o le vasa. Ua maki e le lau mea o le vasa. E longo le fo e muli i lungu foa. Maki e le lau mea. Ua maki e le lau mea o le vasa. E longo le fo. E longo le fo e muli i lungu foa. O le upo ale kasi a. E se upu ngā. E se o le ale se upu e longo. E longo le fo e muli i lungu foa. Ma kua fo i lea le upu lea e longo le fo e muli i lungu foa. Le ngawa e... O lungu foa ka ngaka le ngo fo i kua. Le ngo fo i kua. O lungu foa kua ko lungu foa. E le ie le fukia. E le fukia. Me le... Me me fai fasi afa fo i le momongo. I le muli o le... O le ofe a ngai le... O le umele. Ngai lalo i umele i le umele. O langa e koso i lalo e le aku le... Ka umai la e lungu foa. Ai masangi lunga lungu foa. Whalongo funga le pia mange e lunga lungu foa. Ia ngai lo le lea le kaukai. Waila? Waila. Pau ala le upar kaukai le ikua e... E whai a ngai luma le kangaka le... Aku e. Wal mea ngā aku e. Sa ungi lo le kangaka le luma e alo. La sau. La sau kama. Lia i mai sau le aku a sau ua. Me langa ele sau ele ku yam. Ia. A sau le ku hole le makau. Sau wale aku e sau. O isi aku a kofu kongo le pu oso va. O isi aku a sau a. Palasi ili ku yama le mo wai upo le aku ngu e pokol kaukai e. A sela ngā ku. Ia. E pia. O sa ka ika ngā kau le. Ile upu lea. E sen mangai o le upu le whalong. E longo le foi muli lungu fo. E longo le foi muli lungu fo. Ia wanga ai a whana kua. Ua fiki lo le leia. Kusa la ua kiriva ma le whi au ele ofe. Ia. Il kaukai o le ua aile. Le ua aile aku. Ia pe au whakasi ngā ma le lei ma le upu. Ia o whakasi le fukia ma le umele. Ia whikau i le lei ngā ruenga le fukia ma le umele. Ia masangi vole le ngā longa kaka le kua lungu fo. O le aku ai. Ele ia se si mea ngā ria i maa. Ia aku e. Ia alo lang kamale fo e luma. E se fo i le... Ko mai. Poko ko inga ngā. Inga ngā la ko whaia ngai upu. Whaia ka ko upu. O le upu le o le. Ko e le kala vo i le whangaloa e. Me vo i le. Kala vo i le a. Le e lupu vo i le mo i le whangaloa vo i le wa ite le lau mea. Ike le lau mea. Alau ki kilo aku lai le upu le. Ua mati e le lau mea o le vasa. E kai kusa le au pui a. Langa la le fai mai le upu le o mati e le lau mea o le vasa. Al malanga le au al fai ngā hoi le ngā o malanga o. Le ile suafa le a kurou lava le. Le la alfanga suafa lau mea i oi a. Ia. E ngā o suafa foi o ngā foi. Ngā o whapea mai kanga le e onga le upu le. Ia, o le a koe kiti kaungu o ite le lau mea longa winga koe it kaungu. Ia. O ike. Ia, e mau ai maisi ma, maisi upu e luanga e ole. Ia, le la e mele o mati e le lau mea o le vasa kai kusa longa winga. Koe kiki, o le aso mo whaanga inga le. Le ale whaanga inga le upu le e longo le fo e muli le na fua, o le ase lua whaanga. E longo le fo e muli le na fua. E o ele le wha longo kua e lumba, Ia, le ase... E longo le fo e muli le ngufoa, E kou whaalonga uma mai le mea whakua le ngufoa, O la sau... Pe kou kukulele le...
E pole se me e finga ngalo ia ili ku pa ku la fare. Ai a mai lo le ko fai le kala. Ia pe ko fa penga e longo le foi muli le fo. O le ala mo le ko fai a mai le il kala. Ia o le ko fa nga e fo il ka ku fa mo mo. Pe ko fa penga se. Ma e ngai. Ka e sel manga yo upul fa long. O le upu le wa e mongi a o e lo fpole. O le malanga le lenga o mai nga ia anga le mo wa ile le la umbea. Isa. La umbea male. Ia male o la ia inga o makai o vakula fia nga fangalo. Masa. O le la umbea e maki le la umbea o ia mangu. Ma kue ia mangu. E ia mangu ai ki kele ai masangi nga vai e le fe ai ai vai lo e kau kai fo le pe o lai kai o le la sisi aku fo le vai lo le ia mangu ia o ia mangu le e kau mbuli e mali o kala anga le o ia mangu e kau mbuli e mali ia u fa pe o sole ia le fo o maki ele la me o le vas le o vai fo ia ia le upula e se kau kai e fiu ko kau sisi se akule ole ia nga o ia mangu e fa kau ia ile le la me le vasa o ma ko ia nga ia mangu ai lunga ko vange ia fa ko se kusa foi lá e ka ko la unga ma me fai ia ko fu ka ko le ia ma ki le la me le vasa ia e whakakau se me foi lele awa peo lenga. Whai kako whale vela vingei. Ia o kako ke ia o kako vai ako le su mai kong sula malo Samoa. Se whakai kainga. Le o kako ia po ngisi foi mau kofi mau rulunga. Ia whai ako lo upu le aso ia se o inga mangaku. Ngi aso le fio mai se o maki e lau mea le vasa. Ua mau lunga kako whamoi moi. Ngi aso o nga ua fio mai ma. Kala mai au. Kala mai au le. E lau fionga ia po lau sunga ko inga malo lopo au ma kofi. O kau paling. Au paling. Ia, mai. Ia, mai kai ko kala ka ko lainga le kungu. Fa so me foi le kungu i ula ko fina ngalo. Ia ka ko kala ngo pe ka ko upu. E ore o kulele ko nga sa gole. E kaulangi e longo foi mo el manga ia yo e a bevesi hoi se fala po konga foi po se kalesia e la ko finga lo falia ho e pe o kau si ima ya va pe hoi le ko inga hoi ia ko le upo e foi nga kai fale longo foi mo le e ngo fo lo vinga ya ko ave fa lo e ngo fo ave fa lo le wo kau ye fa lo ya Falongo mo ye awole. Ya, polo e ka ko vala au. Ya, ore lei. Ya, sakala fa ko mo nang falon. Garofa. Garofa. Malo. Paling sa leo lo. Oh, se fo mo ia. Ya, garofa foi lo fion ko lang. Garofa pule. Ya, malo se fo mo ia ngese. Malo se fo. Yo ke banga o ke mo. Ya, la fa kala o pule le ike. E mea ngā ko vai mea ko karo ka fa pe ko ai ka kara lo le lenga o lo le ha ko ilunga fie mo bua ya nga ngie si ma ka mo fie fo yo ko ko fa so ai i upu fo wa o mai nga kai fa ya ma ya i upu mo bua nga ka ali e se le upu se le au le o le ko au le fo la sanga ma ka ali ile nga fo ma ko e le ai lo se ma fo ka ali ilo ma nga fo e gei mali pu ngai mau mai e inga o le ka fa pupula o ko ka anga le nga foi ka filiuli wa inga va ile ye ke lungo le va ke va e funga le pi e fu le nga fo o se ngia lo ma lo nga le la o le mele nga o ka fa pupula ku so ka fa ma ngai le nga fo o nga wa o le se ma fu ko foi i kamari ima
e dei lo se wo ka mari yang ka ko re lo nga ali ma fa lo fa pusa na ko pa o ri sa fia o ri sa wo la fikara ngo e fa ben o ka ali ile ngafo o ka fa pupula le ngafo o ka anga le ngafo pe o nga le se mafua ali lo file mu le ngafo un kwale ya ma se o nga se lo wa solo a fa va wa kai nga le ma fa pe nga fa ma nga ya ku isi e fa pe nga ka nga fo ma nga ya nga ia ole upule fa pe ole to kai poko fa ngo kai mafua le lawa ma ia lo le lawa mangu ma nga ya fu yo nga mga ku oi ole lawa mangu e kuri maka e fo ia e kau kai ole mea palasi i lawa mangu ole mafua ra voi o eli lo mo le fo ya ka mai o ai ma oi ma le si upu ma nga ia nga au ole kuri lo inga le lawa mangu a ka nga i le fa muri o wa ku le le lawa mangu ole ma o ma a ku le ku anga kongi ko ar pa ise ie ka manga wala fi ai wala muli ku ku ka manga wala ele mu me ai ela nga le fe me upor ka kai awar kuri lo inga le lawa mang ai ka nga ir fa mu wa ku ie ku ole ma ko fi ai ya ole ala ko nga pa yo so pele ala ko ile se pa ka go so eu so ya ngai foi mo ele upu fa pe ele ka una e ia ma o sofia ele ko ka fa fulu ingar pa ka ulafu ma ngala fo kwa se i mai wa hu ile fi ai ma ngai ya ke ma ro ma mo po ni se pula ole wala nga fia fa la ka kai or fia pale ko fia sisi ele ngal ka kai vale ku lo fu por para men ngi se ala nga me fa la ele ma se me mau ma sa o le ke fia sisi e fia pale le upu fa pe fo se wa ka o ko liu le aku le kaukai sa fa kaukuli ai vai ma ngai fo le upu ngo fa lo ngo ko ka wa mai ka ulang le fa pe wa le fa fo so se va fo wa fu fui so se va ai fu fui e manga o mia le mo re ali wa i upu fa pe se fia o fia o la lo ka va se ka o fia o la va e fo i mai se mea fa pe se le ikoko ale lu lo va pa pe nga le winga le upol mo kan ka ka ke fia sisi ma fia pale e fia manga o koko le livo lo va wa bo fiu ya lu le koko le livo lo va ma ya langa koko le livo va o le ka kia yo le aku ka fe koko va pero le o iso le se fa se kai wa koko le livo lo va ya pe o singa upo ma nga ya ma wo ma nga ne len ka fu ka lai mai ka sa ngo me se ngo ka lang ya ngo upu ya o le upu nga wa wa lo o lo mo wa asinga upu ma nga ye pa nga fo ia fai la un ama ma ki la me or vasa ke ole ma nga ia fo me skala ia skala nga lo spo ai ma nga ia la ngori ri mangua le o mo ko le ka skala ia vai malo o mangua o nga mangu ia o le la me nga vasa o ma ki wa nga palacio le kamba nga po le alpa pa o kala ke kamba nga pa o ia nga e ma ki lo le la me vasa ia o so wa ne asinga me va ia Alo, makila man o felo. Ia makila man o felo. Ya, ke yo ya o upo fai pa lo di va i le papa ka mo ka kungu ia pe nga foi ka singa me nga mo mai nga. O fer ka mo ka kungu ia foi mal vai so koko nga. Ia male ko ka malo e fai longa longa i ku ia ke nga ngai le nga fa ma kongi nga foi ko si le fia ia se ke mi ka ko ka ngo. Malo. Le nga mo ngi si foi fa so. va tai. Por para menga se fi no fa foi le e fia nga ko ka lang ia kai ko wa foi ka so ngor ka ko por ka menga po ia manguian ngi fia fi so fo me ngi po ma foi so foi na ngel fi ngalo pulele nga mo yang ngi ngai fo fi ngalo pulele nga mo yang ngi ile upule ile ka di yo le ngafo bon pues o le si ka le ngafo ai ele vai ke mga ele ki gongo lunga ya ke finga ele i malo se sulo le la vai ka nga ka fo le la lo pe feliu li wa i mai la lo pe o nga u fo ya ma alo ka mai la lo wa vela nga ka fa pula ka fa pula la feliu li wa i fa pula mai longa au le i la lo le e longo le foi muli le ngofo ya kasi nga longo le foi ka ko le upunga lenga ka kalango ai e longo le foi muli le ngofo
E longo le foi muli le ngofoa. E mi le... E kau fai sisi ai le E mi le... Ma kua la e fai a, la e tuli ale, inga fai e kei ale. Le kau kai le kua i le... Whalongo pe masangi runga le. Koso i le aku le... Le ofe a koso... Mange e runga. Mange e runga ngofoa. E se foi le... Le whainga ko inga upo ka koe... E oe nganga. E oe nganga, e oe mawhauwhaunga, e oe aikia. Alina. E le makiwa ka koule. Pe a whika ia i tūlanga ma lei eranga upusa ka kuwhanga inga ringi e whiwhi. Alina. E longo le fo e muli le fo. Ia i pe kai pe o le karapole le upole le whai le langi malo fi e longo le kuri le ka. Longo le kuri nga ukaka. Ukaka, be... Ua fo isi le upunga fa me o kuri fo le se longa e waku. Se longa e waku fko a longo kuri. Ia a pe orsa onga nga le upu e longo le kuri nga ukaka. Ukaka. A kaunga fa pe longo le kuri le eu. E waku nga longa. O le upu lea o le kaukai poko e whaangoka i mafua. Ai leo le lauama. Ai leo le lauama. E o le upu le e whaonga e fua le kai ke. Ko inga umea whapeke le e fua mea umare vai. E fua mea umare vai ai leo le lauama. Wa oisi kaukai e mua nga kuri lau mangu luma. Ia. Sela. Ai vai mai kua i vai le kai kinga pale mai le. O lau kau fai aku e mai kua i o ile. Ia, onga ole ngai kai mi ua kele vaafi. Mari. Kako vai fo i vaafi pe o e kuri le aku e. Ali. Ia o aso ia. Ia e whiororo la ngu ia ngu vo i e laka iuka ia a ngu ia mamau i kai le ia e whiu e kauwaro le wa. A o vola inga kuri longa winga e o le malosi a kora ko ngaka lera aku i le. Ai a e mai la le whaiva. Ia o le shiranga mea e o le whaasoanga po le leo le aku. Le ka wakwe whaasoa i le lau o le foe. Ua fa maisio le kua foi. Ko maisio le kua foi, maisio le lau o le foe. Ia. Ngā kāku ke roa ia o isi kaukai. Ia. O ila e maua e fwela mal kaukai fwela le whaangoka whau. Pe ngā mai a se aku se kasika ki alai a veisi aku whawhau le pu oso le waa. Ai wha pe me malia ngā kasi ale aku ngā mau. Ia e mau kufana le aku mua le sisi. Ia. Ia e whai ngoa isi o le aku le sela. O le aku le sela. Mari. Makua le makua se sela maira e kuringa o le mela le ka ua ia le sisi ia maua. Sisi ia maua. E le ngā orko vale sela, ngā le lua vale se sela mar kuringa le ngafo. O le se sela mai maisi vala i le kuringa le ngafo. A whaila a sisi le aku mopa u. Whale kongu a koa le fua le nkun mai. Ngā rai wha mai isi o le aku lea le kau ngova ai fo le fa soa le si ko inga fa le ku ngu le i vai diu le fa mai o le mele ka u ai le ia pu ia maua sisi ia le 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 ku mo mo la o le ku le fa ingo le ku le sela o le ko fa se sela a faila pa u le ku ia Wale woki a ko se sela ia. Ko se sela len kuli mo. De sela mai ku tuli mai nga fo awa. Ia e po inga mo mai ai kia fo le lenga mo le songa le umu mal fa seu. Lenga seu a o le banga i loa el fa seu la wa ai lenga la wa mo nga lupea a o le kisia wa ku wa sei. Ia. Se make fo asisiela ia lea a asisi fo le lupe o mu pa u sisia lo mal fa seu maua.
Ngā whamalolo lumu whalo whau seu e ui a ngau. Ia a ua e malo. Iwa ngā malo le. E ua ngā ua e seu ua le lupe pe. Ia a ua e malo. E lo po ngā maua mai e le mele. Ka kuwhia ua e sao le le ia pia ka kilo la ile aku e whai o le fia pale. Ia. A le pale fo ila. Ia. E le longa uma e kaukai le langonga ngā kasi. Ka whewhea e sisi e mamulu a se vai le kinga inga le nguli mai. O i ngā lai mafuinga sa ima wa e kau whai ia e kau wala au mai le ngaka ai o le iloa kua i le whakamala o le kaukai le anga wha o le kaukai. Ia o le oki a koe o sisi a e isi kaukai e kua mai pe ale maua le aku lea ua I fo I kuri ngā aku le maua le si upu wele o kōre whalo kaukai. Kōre whalo kaukai ua ia makua ka mai kaimi I o e whaala mai ale o paule ngo whanga e lise I le ingi la au e whai e whai le velo la. Whai le velo la ma ai alonga I ao fo I lungo le langi wapua o ia whape lor kala a se le ua kōre whalo kaukai. E fo ia I fo I whai kau e ola nga aleanga e ka kele aloanga pi iama e aleanga pi oa. Pero kasi nga upo e mo kai me aleanga ia. I kau kai whaise la kou. Ia a ka kukilkila ia so ia a o ngel kai au. Ia po a foi o ia whakakai o ia mako wai mamau I kai le au. Ia a o po ngā kai sale au la whangoka mai ei. Ia le ngei ialo le waa. Ia le whape maru umo ngā sami. A ola inga sou a kuri le ngafu. Ia longo winga whai o le ka ele le sami. Pisamia. Ua pa ua leo le whai le kai e le se alo whanga. O I fo I o ki kalangoa nga isa vai na o le kaiminga o isa vai le hua lau ko inga kaimina o le kupuangi ai. Kusa o ngā kai o kaanga e masangi o ngā pe ka le afo le lima ua iei uma va. Ua langa i aku. E masangi a ka va e aku vene le va vea o le malama o kau whai ka penga le fua ia a ka whai aku fo ile le sio ka maa. Mai o ngā kai o le laka ngā e kuli ia ka angi le afo le lima ua iei ua langa poa. O le langa la leo aku le va vea o le mo ua ila le ka whapula. Kei mire le ele la wamangu. Pauli me ilo aku le whiliuli wai mai o aku fo ile lalo le ilaro le moanga. Ia pela e o kule la wamangu whainga la ko sia se aku. Ai e o kamai o fo ia ngai. Makua o kamai ngā makua a whai fo ila e kaukai pa. E ilo le leia e kaukai le lango o le pingelo. I whai i le panga o pā kaukai o le ulia koko o le pāsinga. O isi mau pā e fua umanga i le lango le mfua. O le melanga a whai ko inga ia pā. E fua nga i le lango le mafua pā. I whai ngofia nga. E waira i le poko. Wakoro le ma le pā wa o whaakasi ma le mai ange la iki. La e whaapea la le aku ia o le mea lea. Ka ngokoro ia. O ka kero ele poko o ko inga. Ia mea ngai mafua i o ngā maule wha. La e whaapea le aku ia o lesi mafua lea. O lesi mafua lea a pua kunga. Ia lea i o le pā. O le o kau whai ke mile o maangu le ngafo.
O le meanga ia ka ko vai fo I makau o I me fai lave o pā ko ele o makau fo I pe vangile pe o huki e whaonga e whaonga ia Ele mea fai ongi o mea me hoi o ia mo fasila au e fai pa o meu mo pengse le loia ai sa le ia ia o so ia le wo kuri mo meu va afira ia ia o so ia o le fo e amare o le fo e e fa sa kau kai ia so ia e mai loia le fai va le kau kai nga kai fale ia ele o ia ka koe singa ia ile amore va e mo singa wa yo ia nga vai kau e o le koe mo nga me o le koe kupu nga me ni vai kau va afi mo be ia foi failo I loa ko yuka lau kapuai ia va ala wa o manguia mai o isi e vili foi pa nga va ku mai o vili mai foi nga lo manguia va le sau ia le nga va ku il fu fu ora o sisi mai fu e lo la po so kwa mau va le ia va ala nga ki nga ro pipi ia ke le so mesi e mo ki ngoa ia vakula ele kaukai fo le kaukai ai o masangi o fai fa so lo fai mai e fa so ele kaufi vakula kaukai fo le e ku le lawalo e longo wi pe kasi le akule ka ke e lima lai kongol po so pe mali ni nga pawanga le o kapa ai I mea nga lo po inga le mafo ele upu foi le whaafiki ar kaukai wa ele upu se o le whaafiki ar kaukai ia resi mau e mafua I le upu foi ele le ne roa ko ele se kaukai ai si pa ia sa le ia resi mau nga se le imo se me alai kongol pu o sol va ia isi aku yo a fisilia ku fe lau pale ala kau le lau ngiu la ka ku ke roi ile fa ftai fo ile to mai mal manga fanga fo o tangata na faia nei mata pena le to nga fai ia o me wenge ia o fai ngo fi o va afi o va afi o kuria o le ko kinga inga leia o ko kinga le ko kinga inga ko ia o kele fo imale male au le loa wa pe lo ale le afi o va afi la ko ia o pe o va ia o ngai ko inga ia so ia alo mai fa ngafo a ka fe la va afi ia fa yo le ingi fo ale se pe afi ia ka fe ale me wa fi alo o vai le si va tu dia tu samo e ngo for ko inga e vili le me fo le pese pese au vidi ala ko so mai le so le e saua ele misi male aku e saua mai ko kongo le va be so le poko ka ko inga ma le fainga fo inga wa e fo le si o ko le kikiro ku mai fo le si o ku le o la fo ku le fa popo ka ko puia bye mari o tu li lo le atu le sa ku le ko sa ali ole ia ho le o nga ke ro si le fia le ia ho le sa la e ko le ma sangi o nga ma sangi pe o ia o ku li la ya o le kani wa le se ma ka ho le po se pa ole wingo le upu le e fa ka u che o tu li lo le atu le sa e fa ka u ska ka ho le fi nga ma ka wi pe e ka wi e nga I ka unga long fa mo ia pe fa ka fo ska ka fo le ku lo inga po po nga e lu fa nga inga le upu le ka nga ka ba nga ia ka unga long fa mo ia mas ka nga ka fo le lo ku lo po po nga ia o fa pe lo a va pe e ka lai fo skula fa le vo se
se fa moe foi le mungia ia ma lo ka wivi ma ka fai wa le lava sa e ku lo le ko sa le mungia lo fa moe fa nganga nga se nga ho u ko le ki ti ro ku ia pe ma le fe nga ia u ko le ole le pe un ka ko ka ngoi po ngai o tu lo le atu sa Ia wa o le aku ngai fe ke le kaukai. Sa. Ole oi. Wa alwa ku ro ngo foi la ro le ba. La kuarsa u ku ilo. Sa. Fe ke le ele o li ile. Ia. Ile aku lunga. Le fai kaungo i ai aso i o kaungalo ya kaika. A ko markas. Fai kaunga o aku o va ia so e fia li ko va ki ngorua ki ngorua o foi le o kaunga ngalo aku fai kaunga ko inga le so ia so bela a si de ko e fia li e mai le va li ia o ke le lola le a ko markasi pe ar fukas ya ko ya ki ngorua o lo sfu por va le so bela Ja. Na no tato leina o le se polo velote tolu fitu ta si lima i matoro no mera mala mai ai to nei minute a wan pa so mano le tro mo le ngang pa no alo ya po manu ko o le vara o mangis kako kilo foi la ile il mena ka ngola makanga ya ile ya fakalo fa como na fa lol talofa ko vala agua langa ngai ke va ko le mangisi o vala agua ya sa le ya ai karu ai ngole o pufo o lo fipu nga mai ni ya bu ko la ko wa lo ke fiwa ke fa ngolo ko le mangisi o mai fai ma fa sala lau ka ko lenga ka ko ngumela ilungo i pu e mai ka le me le fa pe ku ri lo le ko sa ma ngai fa singa fa ka ma ko e sa o le fika lenga le sa nga ko fa o le ku re a ma wa ko re a sisi ko re ka yo le ko sa o ko ko mi la ele ma fai lava nga ave se va a le ku re wa ku ri lo le sa o le va a nga ke fea me a le akure e kuri al sa se si ku lo la ka ka i lungo le akure vai lo al fa i lunga vo ile o le akure ngiku e ko ngia ila ro ele fai nga ave se ka ka ia wa me la nga mo we pingia sa o le va anga manga ia la singa ro le si me nga ko vo aya le ku lo le ko sa ava ta aya le ko ka ku ia le ku nga o le ko nga kas le ku nga ka mo ko ku le la fa lo mar nga le ku ka malo le fa be ya ka mai vai ngai e la ku ai kai sa mi ngai pa loli ya lu ya le ku le yuka e la ku ale au vai le ya lu yuka le vai le nga ka u le vai su ko vai nga ka mal o le ku le ka malo ya nga nga fa be ka ang ka fa ma ko mi ku fa be nga ya fo ngai va au alo ka ke musu foi ava ko umare kala le si o kangu ke ua se kai mi ai ma ngai fa so tai asi menga ko fa la ko ma lo la foi lo por sai di ya fa kai la ko ni sia ya asi boa oye ole kula ko kunga sa oia e pulea ai bala au fa mo le ya fakalo fa Talofa. Ya. Ya. Se como ya. Alo, vel blau. Se te fica no bui ko ina le ko fa ho buli mo. Ya. Ya. Sauno. Talofa. Kofa. Yo. Sauno mai. O kofa le mo mo. Ia, oile e lungo le na fama mo. O saberio fica no ia kingifu. Ia.
E ke kalango mai lungo le lainga pe ke kalango mai le mopai. Lo ke fika ngo ku mopai ri sko ingo ki ku ma ko ma kanga sa ye de maro fie ba mul mole. Oi. Sabe li ole sa ko maro fie. Ya, le o mawat. Ka wila ngu mela vin mai. Ya, a inga e vile kule le olua kasi. Kasi lima iwa ngolua whawatu. Olua tasi lima iwa ngolua whawatu. Wa mau mai. Ko ka mara ngu mera mo. Olua tasi. O lua kasi. Kasi lima iwa. Kasi lima iwa. Ongo lua whawatu. Ongo lua Valu. Ya. Ya, pakai rawa. Ya, boleh. Ena video tu le. Kalau boleh dia kalau kalau yang ada ku ko maka ku pokalan. Ya ai. Asi foi ka cara fa ya fa malo fi siske. Kalau ngolong ku pokalan. Ya boleh lei. Ya, tai. Tai mol bir. Tai bala mai. Ole sale aulo. O piko ngu ole. Piko ole i alo po. Os. Ie ko kele ngai ko mali ie. Ma kala ngo foi male. Fionga ya pule ai po le fionga foi nga fkasi ya foi mongo. Ah. E la vea foi le sima fkanga makai nge New Zealand. Ah, ila ko fala ko. E fa longo merka ko por kalambe. Longo merka ko por kalambe yo. Mo li mai foi ya. Lo faanga le li morka ko foi por kalambe ka longo male. E pe la ko foi me o lo iai la ko i oida ya ko kele la fa longo merka ko por kala me po so ni va ya la ka ko ya wole ko on ka ko le kio foi le masangi onga onga fa longo mai le ko kele foi le lungo le ko ka vale ma ko fale lungo le YouTube mo Facebook le on ko ka ko por kala me asa le ko ma foi ka ko Kaimi, koi ako, Ia, laua ona le tātou kasi lima i tolu. Laua on. Lau mana, lau pāponga mai le tio tātou. Nā pāron. Laua on kako le kio kasi lima i makolu. A le kao wha inga upu le ngeia fiafi foi lele upu o le o alfanga. Leang kako kalangoi upu e maua mai whaiva o le alo alo. Kako o i kai whaiva le maanga sau po aronga. Wa, ia upu le o whaiva kele ei upu le kungu. Wa kue le whanga i whoa, o maria le whanga i pa au. Upu e masangi o nga, upu wha vivi. Ngei aso man wha moe moe se ua le ole lea. Ua maria le whanga i pa au, ua kue le ua ea kue loa le. Ia, ua maua. Ua maua. Ia, ua maua ea kue loa kau kai ngai loa le ua maua. Ai a saula le va le aku ai le pa u ko le liu ai pa u ia. Ia. O ko mo mo foi le le siu. E pouco ar kau kai ia pisiar sami. Ia, e pouco ar kau kai. Ai se le aku yama. Lo po. Ia. Ko kasi asi upu le. Ia. Ka ke le ka ko kala me wale ko e. Ia. U ngai mingu ke ko o le va o se vale a ola le mfua. Va o se vale a ola le mfua. O le va o se vale a ola le mfua. E o le winga le upu le ku so o isi va a hoi. Ia. Si va alo e ko fa la vela ve isi va alo foi o la vela ve le o fe foi. Ia. E fa kaula se o ke fa nga le upu le iskanga ka foi le fa la vela ve kai mi ole. O le fa ka o se mu. Ya, o fa pele o kanga kanga. Ya. O le va o se vale lo kanga. Alo na fio anga si va no mal fa ka ko ia. Ali. Ya. E sa o le nga
O le vaa o seu vale o ala na mafua. Ia, a ka kilo i le whainga wala ngā upunga i ma o mai i le kākuanga ngu. Ia. Pe o le kelo isi kako mele mo mai whingo i whaibora ngā kai whale. Le whao ngā e kula whale i la kula unga. A leo ngā whore kua vau. Pe i le whau mai le kele o whorsanga ma whorsanga i e whao ngā e kula whale i la kula unga. O kako roi la ia le, o mea umangei. E le ise mea ngā whapea ngā whaivalea e ko aulanga mau mai kia sa. Whai maro nā kukare kungunga e aisi e au ngā kupulanga e solo mai. A le ua ka oko uma mea nge ise ka oko ngai. A wālo la ku whao ngā inga ia le lei o ngā. O whasoa le. Si le fia ma lei loa. O ka koule, o nganga Samoa e o se iku. A kalangoa i papa, e mau iai upu e whangai la unga. A kalangoa i ki munga, e mau le upu e whangai la unga. A kalangoa i se ngā lupe le kua vau, e mau i fo ia upu o la unga. A kalangoa fo i ngā kai whale, ma le mga sau. Ia so se mea, mea le inga whapea maile si o le nganga Samoa e oa mai fau pea. E le uma ele nganga e mau i kako i le sisi o manga. Wa le si upo le kungu le ki ofu. E lo loko le monga. E le sei a fe ai oie. O ki ofu pe ngā whawhenga whai. E lo loko le monga e le sei a fe oie. A le iri o la fe o i malieri. Nganga uli an monga le sei a fe ai oie. Sorry. Ia e whakakau ni mo le upu la pakai ma popa. Ua e ke fefe. Ua ke fefe. Ua ke fefe se ngā ke lea o le kingo kakmaanga. Foi lea kumai oe a leangi mea o iai. Ngā pā o le whanga oso lofa mai o le whanga le mela upa. Ngā o loko anu moanga e uli e lese mea o iai. Ngā pā o le whanga ofe oso mai so le upa le whanga. Ia. Ua leisi o kako kawai mea le o makamaka ku i whaneaka i vaso nang kia koe sa kako kalangoa le whakao inga o le whanganga o le fue ma le koko o le ka ua lalo o makamaka ku le whamoe moelanga whai mai whaneaka ia o ka ua le whioanga whinga ale ma ulu mo la a inga whapea fwere ngā whaanga koe ma le kulu o sa kulu ma whonga o le koe inga leanga kau ku lunga ko inga ka vaku ngofo ila lo pe leanga ya aus ko inga yonga pe ya ka waru le pa ku kunka ya al paulo la leanga ruaku kau ku e lunga se kar fue sai mai ka le ko inga ya ka wa le so ku lunga e kalu fue ya ngo ko ngofo ile ila lo fa malu ruaku ngabu ko si na mai ko inga leanga me fenga ruenga lo fa alo iso paulo o le ala lea, ia le la ku ko ngā uma ku lunga ko inga ul ko ka lunga fue ko sa fa ilo ilano i le ka ua kele o le mele ka ko ke ka ulanga langa pea ia fa ngal fue o le ku lunga ma u le fue e peila lo kilkilo fo le lunga o ka ua ia lo kilkilo ko fa ma lo fo o le maku ko inga ala ilo le lei al ko inga. Lang sa nganga al fklenga le alva ulung fai. Ia so ku kulunga kal fue langa fenka o lo fa alo le. Ia lang ko inga nga ko sisi le mai ia o ma ko ngofa o ma me o fa sa fa ia ko inga. Esere e veraile. E ka u o Maro fa so. O se o nga ka u. Io e. O a fe mai o maroli. Ya. Ia nga fe mai au marol ko mafkanga nga e. La va kalia ku ya kia e. La por kala me hoile le interview e ka ma ku. So lo ngi ko mafkanga Io e. Ko kele ma ko mafkanga ia o mori mai fa fka ia ngale la ngai ko inga. Ia. O le si ko inga o finau e si le fia lo ko fa. Io inga oi se fa ko ma ko se fa ko si le fiero ko fa ya mai hole
Manga ia ko kala me mori mai ane ngang fa kai. O le mere i ngei wa fo ia kai lo ia o do ngai. O ve ngai po kala me le ka ko ke ia. O fe la val me ka ke ia o ulo ka ri mai. An me le o la o le en ko i mo ko o se fi. Ia fa o mamai la ko po kala me la le ko mo la ko. Pa wale o me fa fikel po ko ngai nga me ko nga o le male. O ve me solo. Mai solo mo ngai fa mea e korua me o ke le iloa. Ja, yo esa amor ngai fiafi. O mai foi kai me fa mo kai ka ko por kalame. Sa kalkalango foi a le va filifino sa amor la ko fa so. Ia o susi fa va a lu sa vili la ko fa fonga. Fa ese nga le ngai po ile por kalame va filifino sa amor. Ia vi ele li la ko fa fonga. Mele sa mo a fo ese se upu le kau kamali lo ko fa fonga ia ko fa fo i mai por kalame ia lo fongi le ku ma lo longo ni fiaf ia mai le fionga ia il kaulangi ia kofa mal klenga lo po sunga ia kai como so vai ia manguia ma lo longa so i fu mai manguia ni fiaf ia so fu lo po ia lo fa ku le ka ko mafkanga i milponge Kai lava. Alue, aluo, alue so maisa. Alue so maisa. Ya sa foi sua maiso. Ya sa foi sua. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia i vivia. E au ngata. O le fue lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se whangufangu o anga nuu maanga i whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tantou polo kalame le au wha fongai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atu. Ia manuia lau whaasau saunga i le nei pō. O wanganu o te pia ian. Alue so maisa. Alue so maisa. Ya sa foi sua maiso. Ya sa foi sua. Ua fia ai lo me. Lome. He ulu po lo me. Fusu foi lome. E sawa lome. Tafa mai ata leva veau. O lome ua alue tafa ova ai se tagata ua vela o se ti. E inua i sana i puti. Aole matai ua tilo mai. Fea e aluia i le taule ale afa alogo mai. Lea se mea na e sawai. Lauto fa se fa mole. O italene i olome. Sina fa lawa se italiane ai. Lo tamanava ua mole. Sole lome se ua auga tete. Foliga peio se panikeke. E sa mua ave o ua fuvae. Toi ave mau se vae. E masta la lome. Lome. E lo tu foi lome. E mativa lome. Ole uso lava lome. Mali e lo to telemo e tolo. O lome lene e ulupo. E ai le si lome e no foi uta. O lome tonu lava lena. Lei atali la uva ai. Oleana e sauai. Tagi fa luluga ole mago. A o faila utatalo. Le ai toina fa ataliea. Ua sasiea. Dua surono minuto e ona ta leo le tuna e spulu. Mai at pol clave Mario le tunu le bao pilipili. Ya le ua ta per mai sunga le pa pengainga ya al sana pui mora makafi. Ta toi pol clave le po.
a reto le ola mai ola pa ponga Samoa. Ya o te whātalo whātu le nei a fiafi fi le mū male mal tutoa ma lo lava le on sai mai ma lo foi le tawata il tātou watunu i le nei mal malama ua vai atu a lo tu mau pēr le ang le ma le lofa o le tua whātalo whātu i to mali i ma whai launga ia mesi lau whai ngaluenga le tua ma whai tua Fatalo fat fo yu dato matua I moto malawa ya po fale o tangata matua se yo ola fo yalo fa now fatalo fat fu le swafa manu malo yesu keviso malo le tawata malo fo el pale ile ne fiafi u dato o le mai se o dato talo lo mato to mai lo mato tu pa ia Mātou tau nuu mai fo il nei teimi a whāwanoina mātou te mana tu natu ai lo alofa mo lo silsiri ese. Nganga pa ia mā futa mai tai tai mātou lau whanau e manu iai. Ia mātou maua le teita inga mana lo nganga pa ia mātou te tofa whā ma lau fio. Mātou maua ai se le file mu mai lau fiota mai a walo manto vola a mafutatu ya to oe mo le lumana il swafo Yesu Kristo amen ya ele tusi mate yo lu ful falo no fai upo ono mo le fitu ye up fa peneo tu sigai falongo auto itaua matala utaua ye auto nei auto atwa tu vale awai ao ona taunu o nei mea uma. Ai le yo o ile ngata anga. Awai si il taua le tasi nuu mo le tasi malo ile tasi malo. Ona o mai ei leo leonge ma mafui I lea mea ma lea mea. Ia o le fionga lea le tua mo oe mau. O le tātou iai ma mo le tātou wala wina ki tonu o lea ka le sia kersiano mo lea ka le sia kersiano. E ao ni tātou mātaala ma tātou mautinoa o le ngāruenga le tua e yeilo na muta anga. Fai mai le tilainga le fai ungol fai upoeono e o mai le ngata anga. O lona winga e iei le muta anga o mea uma. O ta ua e le au kersiano o le toe fio mai o Yesu Kristo. Ai fai mai upun tātou fai tawina le neia fiasi. E whaalongo o tau I taua matala o taua. Ia o tau nei tau atua tu vale. E tāua te leo tātou manatu I le whina ngalo le atua mo tātou. E o a I le iunga. E uia I le ufai loa mai po a whea le taimi ma le aso e whapena o nā whio mai ai Yesu ilo nā whio whaalua mai. Ai o loo la patai mai tātou ma whaamatala mai ai tātou mea ia I tutupu. Ina ia tātou nofu sauni ia o ale wingo ia langona. Ina ia o tātou tu mau pēr I le teletonu mo le whatua tua ia teia. E iai mea o le a tupu mai le soifuanga e whasoa ina ai le mawhau whau mo le loto. Ai o lona whina ngalo ia toa ale tai I le tātou o la soifua le au keu siano ma e whatua tua I le atua. Io e iai mea ia o taua ma tala o taua. E mai le whai upul na e fitu. A wai si il taua le tasi nuu, le tasi malo, le tasi malo. Ona o mai leo le onge ma mafui I lea mea ma lea mea.
mana malama manino I tātou. Ai tau te lole mea o lo tupu I tangata. Wa popole isi tangata. Wa fisoa ina wa whero luai po yeise si me sili atu le neitala le lei ina ia au mai ai le loto tele ma le whamalosi. E lei se mea tātou te mau ai se si loto tele ma se si whamalosi o loo iai lo tātou iai ia ke riso o Yesu ke riso e mai iai tātou le file mu e mai iai tātou le loto le so what ai tel tonu ma fatu tua I le me ia fina ngalo ia le ina ia tato mana natu maolai au tato fatel tali I lona toia fio mai o le ale aso io le mele na le atua le ale taimi io e le mele val na le atua e le loa se tas se te la Yesu e o ha ia te ia le alo e to tasio le atua na te le lo fo a le wa mai ia I tato le ala sa tanga I Samoa le nei vai tau o soifuanga tau te sila fia mai manu a tonu e whapenalo tau whingalo peo le mele tau whamtalatu o le alea mea o tātou whalongo I taua tātou whalongo I meo lo tupu o te iau whai e lea nuu fia pule atu I lesi nuu e lei ma se mafua anga te tau o Lucia ia Ukraine ia o Iran ia Israel ia me se fo ia o saina komunisi lesi nuu fo ia le so mai lalo e motu ese lesi aile mo ngalo fo le ngole o le nuu ai ole o fai mai saina o la tau e ona le motu lea a o leva fia te lau tau sanga o la mai ele fisosani ai saina le ua wawena wapena fo Lucia ele nuu le la tau te tau pe o mai teimi nei o Ukraine wapena fo ele manatu a shit tonu ia Israelu manu la iti nai ele ise mafo anga hasu o tau mai a mea wa fa mau lunga ia nu le mafo anga le o se fa ia fle ai o fai fua tu sa mo la to foi ma wala to mo fai ina ia fa to ila loina ma ia o mai lalo le pulenga anu stele nei Aisha wa mafu ai yela ngona ale foi tau mel tu spa ia fai mai fai upo fitu a wai si ile tau ele tasinu ele se mafu anga ele tau tuli ni mafu anga paul me tutupu la ngona o tanata ona o fa mawo lunga ma le fia pule ina ia fa tino ma fa tau nu wai le fina ngalo pa ia o le atua o leva o na valo ia mai o mea ia e on tutupu fai mai la a o on tutupu ia mea tatou mau le nu le Ukraine fai fa te ia inga o le latou ta mau a inga fa te watu I fafu pei ole la au le alo mo wel falawa mo le pauta le po le falawa mata ma tulanga fa pena tele me ai e tunu Europa ma fa lango iai le lato mata fa yoile wa faina uma le nei fa doanga wa a faina I fa lo ma lo sa ola ile fa ta watu le nei olo ona o taua wa osfa ia ai lato fai mai lale upu le tato te mol fai upu fitu fai mai ona o mai ei leo le onge o te talitonu le ngata ia Ukraine ia isinu lo lato maua foi o loa whapitoa lo whaima a lato
o loe whātau atu e mawai fo ilo la tauta mau ainga. Ai a us fa ia nu tele o na whaina leo whale whainga luenga me uma. O na whaaleanga i nai lea o le o loa po a mea o lo tupu ai. Tau te loa le mea lesi me so ai. O le ai o ni ngā luenga antanata. Ua amata na maua i New Zealand le pa u lalo tangata whainga luenga. Ua le ai ni ngā luenga antanata. O mawhau le malo pe whape whiona whasoaswani tangata. Ua u telenge tangata ai le ai ni ngā luenga. O me uma ia o le atupu. E le ngata lai i whaatoanga ma mea o lo ngau sia i le nu, ma le nu, a wale manuia lau tele o tangata o le larolang. Ai whai mai o le atupu foe, ma mō mea nei o mafuia. Mafuia. Ia. O le eiso u porto whapitoa nei mea o mafuia. Ai whalongolongo atu i whamatalanga tangata. Ono le tele o mea matautia o lo whapapa e ngā lulu ai le ele. Mei ua lava a whaiso. Ona a whai nai lea o le lau whanua. O ina lulu ina le ele. Ma whai nai e tunu i mea o le atutupu. Pia un tātou tilo e ai a saura whape, saura lolo vai, ia le umi ai solo i lalo malapalapala. O tupu nei mea, ona o walata lata le fio mai, o le zatu o li o Yesu ke viso. Ale me sili ona o nau ina ia whaelo atu, i le au kewisiano, ia mai e foi o lo tātou memori atu iai le tale lei. Fai mai le tuspia. Aua tātou te atu atu vale. Ia le atu atu vale wale ai naluenga. Wale se tupe tutongi ai tā lafu ai tā lafu i ele mori le whaola ai o la ele pusa aise o la ele ma le sin wha mawhana whanai le fale. Ia ai meise o mori o me ese mita vale le la asu i le wila a le la saule me ta pe ina i le wila o me ia e on tutupu a lo manatu fo inisi e le taritonu i le atua e le tutupu pe i le lei pe la lava pe le me tutupu a wale soi fuotangata e popole tangata la tau te leiloa le atua a Samoa o le atunu la tau te ola i le atua e talo sia e saola utala o Samoa o le tangata o le nu e fatua tua on tangata i le e talitonu e le whalangolango i ia mea uma e stupu a mea ia la atutupu ona o le toia fio mai o Yesu ke viso ai o Samoa e tu mauro la tu fatua tua ma le file mu a wā o la tu talitonu e whangaina e tausia e le atua mai e le atua le manuia ma le file mu e o lai tangata Samoa ai e le na o Samoa te le isi atunu o loo e o ina whaina o mea pe o le suau la tau matale tau. Peo, o me ese o lo whaia i lea tunu o ma lea tunu. E i u ina a fia le teleo o loa ese. Ona o taua o lo tupu pea. Tupu pea i tonu o le lorangi. E o mai lava i le nei vai tau. O mai le nei upu mo i tātou. Ina ia wha malu sia i lo wola whatua tua. Lo wola taritonu, lo wola mauti noa o ke viso. O ia e manuia ai tangata whatua tua umalama. Pai mai a tātou tū mau, e le ngata ina tausia i tātou se yo i le unga. Ai whai mai fo il tuspaia.
e tausia I tātou se o tātou la asia atu talatu o le iunga. Ma tātou mau ai le mafutanga manuia whaadasi mai Yesu ke riso lo tātou li. E tāua tele lo tātou tū mau I le atua. Tāua le tātou whatua tua ma mauti noa whai mai e yeitanga te o mai whailoa mai o lātou o perfeta. Ai o loo whaase I nai tangata. O te leiloa po iei sisi whamatalanga ese mai le nei whamatalanga. Ai le whaitau ma le mawhauwhau ma le ola le ia ke riso talu le lo langa atoa. O mea lava ia o lo manuia ai le tangata mai ai le soifua mai o Yesu le whale manu. O tala lava mai le amatanga pei o tuina mai o le tula fono mo a fionga le atua I a Mose ma Abrahamo ma la tau whaasosolo mai. Se io o mai lo tātou teimine e leo suia se mea tasi. Ai se ala, ai se a Samoa. La tātou toi le liu ai se si ke riso fau. Pe a whai e le suia mai na fia sa lautau sanga. La tātou whaola ma le li pa ia o Yesu ke riso. Ia o tātou fia te talo. E tātou fia tātou te tāpuai ma vivi I atu I le atua o le ou le mana ma le whaalatanga nei maso uma o le tātou wola ma tūpulanga le lumanai. Ia I tātou le whaatua moni, le talitonu moni, ia I tātou le alofa whaamaoni I le atua. A wā o ia lo mau ai le tātou taui o le ola lea e whaavau whaadasi ma ke riso. Whanau o le atua le nei fiasi. O se langona mōri pō ale au auna mō le tātou atunu o mai tātou o lo soifua I le nei vai tau o le soifuanga. Ina ia avea oe ma whetu pula le atua ma mōri atu le tala de lei ma le whaalatanga Yesu ke riso I alo ma whanau. Ina ia ma vai atu le tātou lo soifua ma le tātou wola mātua mātutua. Au tau aveina e se tūpulanga pe tasi, pe lua, pe fia. A wā e leo toi ma mao ai tātou tau nuu atu I la ngata anga. Po o le fia whaalua mai leo Yesu ke riso. Tātou manatua le fionga le tua mo I tātou le nei fiasi. E mai fai upa fitu a wai si le taua e le tasi nuu ma le tasi malo le tasi malo. O nao o mai e leo leonge le mafu e lea mea ma lea mea. I tātou tūtū mau. Aua ni o tātou watu atu vale. Ua manu malo ke riso I mea umalama. O le fili muli muli. O le oti. Samoa ma lau whaafonga. Ua manu malo ke riso I le oti. Ua utoe a maia lea upu pe sala ese mai. Ai le sala ese. Ai sea, a wā o Yesu o I o le ola e whaamua. O le iunga, ma le ngāta anga o mea uma, tū lai mei ai Yesu o I o manu malo I le tunga mau o le anga sala ma le ola. Tū mau, wa nā o ia e maua mai ai. Tātou whātua tua, tātou tū mau I a ke riso. Tātou te ola ai, e ola atali nei ma le lumanai. Le a tātou te talo. Tu mau mai le alofa oelo mātou tua I le whaafonga lau whanau le nia. E uia ina lata mai le ngāta anga. Ai mātou te lota tele ma mātou tūlai atu ma le mautinoa. Ua, o mautu atu lo mātou ola I a ke riso. O lona toi tu o mātou tutu ai. O lona toto pa ia o mātou mangalo ai ma whama maina ai mātou. Ma ua tauami o tonu wina ai mātou lau whanau. Whaftai le atua I lo toi fio mai. Whaftai le whaalatanga o fola mai.
wā ua mātou tali tonu ma whātua tua o lea lava le manuia o mātou whātali tali iai ina ia o tātou hola ma soifua whātasi e pei ona e fola ina lo mātou ta mai e ala i lo walu pele o Jesu Kiriso ia o le tatalo lea ia manuia le nei fiafi ma le aso tutoe o soifua au tangata ma ia lātou tūtū mau ma lātou talitonu o oe ke viso o le tuamoni lea to tasi mātou te au na iai mātou wola ai e whalawa o mātou wala watu i nei upu uma ma le whatua tuamoni e ala ia Jesu ke viso amene ma amene ia whatasi mai le tuele ne fo i vai aso o a fuafuanga le a inga lava ma le tangata la vai tātou te sauloto whatino tātou whi au mga ruena ai aua ne ngalo o lo ua manu malo ke viso i mea uma mo lo so i fua mo lo uala ia tu maure vi inga ia teia nei maso umalava e whawa vau toi wheiroa i le nava yaso le aso lua pe a taita ia tu lo so i fua ma le tātou maloti tātou te whalongolongo ai pēi la nā fionga pei ona ia foa i mai mo i tātou nei taimi ia soifu ia ma ia manuia Samoa Sipo Maria Kanesia Papa Tonga ke Siana Samoa mai New Orleans ta sil bi ingano ta tua tu atu le mana pa mai atu ai por klame muli are to leola ni lama por klame lo pena ina songa le pa pe ngainga ya le sana pu mon makafi ma lor ta pena ma lor manatu ile tu mlon pinangalo le alu le tana le so kreso wani nganga mo ye mlon ma no ni atele o lo man fatoya eti Mia po imano longa le leipo, pe loa le bas po i le anga le leo lo tātou atua. Taurunga mai stau tua le leipo, sa mone tunu pele le espai vai asa maa se mau, pa mangalo le o ona, pa uso po utu le ngana, pa mangalo mai la oto o ona pa tau waa. Aia manuia lava mano longa le leipo, alofa te le atu, pa tailo to manatu mai. Taito te loto le o ona, saipua, ma ia manuia.